Sayama Olivia. Ka lungawi, tusun ni vekin caan in rak peknak par khalah tampi lungawinak kan nei. Cule Zoom sungin in rak cuantu nan zaten khal siseh, ral do tlang dingin nan thazaang le nan caan hmuahhmuah rak thaw in, Line ṭha lo sim. Line hlo ci si, a ṭha lo bang. Oh. Amah cu ṭong rero si na hlam. Oh. Oh, a lang sal. Kan line a rak tlai, sorry. Si, tu vekin kan Christmas boruak caan ah hin kan nau le pawl hi sarim tla cu thei an duh zet ve ding i, midang vekin tla Christmas naute Jesuh a rung, leilung tlun i a suahnak himi celebration hi an tel duh zet ve ding nain tusun ni khalah himi kan Falam kiangkap ah hin MJ lai i cerek le bom puak awn vek kha si ko. Puak rero, vanzam khal kha re hel rero i, khimi anmai an frontline uknak kiangkap ah hi cun a rak thlak nasa i, tusun tla cu MJ lamlam khi in mangter san cu a puak rei nasa, meithal awn siseh, bom awn siseh, tampi hinah kiangkap ah hin kan thei rero i kan nau le pawl cu ral do in an um a si timi kha kan miphun le kan ram zalennak ding hrangah khami MJ lai i an rualpi pawl le anmah tla telin thisen le thlan pawl thawn rak lakmi mipi nan sumpai tampi cemin le mipi thlacamnak pawl thawi kan rak lakmi kan Falampi hi a man a khun zia cu tu khalah in hel nasa i tusun khalah jet fighter hi bom a ra thlak rero. Culen khatlam tlang ral in hi kan thei i MJ lai kha cu khuasung in kan ngai i tlang par ah khan an bom awn le cerek awn hi nai zet ten kan thei i atu khalah hla ciamco lo khatlam tlang in cu sinan, mak lawlaw in khami lai vek kha in hun mangter i kan nau le hi nikum khalah, nikum kan dungkum tu vek tikcu caan khalah Christmas hmang thei lo in ral an rak do i tu kum khalah Christmas caan ah hin ral hi do rero in hitin an um a si timi le kan ram dinhmun ruangah an mino san an Christmas zalennak hman caan hmang thei lo in ralram ah hitin an um rero mi kan nau le pawl hrang khalah a pehpe in thla in rak camsak hrih u. Mipi thlacamnak hi a hmual a nei zet i mipi in thla in camsaknak in vanzam bom pawl khal in ziangtluk in a hrial thei. Cule MJ lai khalah anmah le anmah hi anmah thlak awk thlang ko seh, a tam tuk hi lawmam in thlak tiah thla kha kan rak cam ṭheu i cucu kan kaihmi ralhrang pawl nih in sim sal i anmah le anmah an thlak ti vek tla kha kan thei sal i, khati thlacam ciamco tla kha cuti khatlam ah cun a rak ṭha lo zet nain kannih hi cimit ding rori in le kan Falampi hi lak sal ding rori in, leilung, himi Kawlram dothlengnak ah hin Falam hrang i an jet fighter le an bom tum pipi an budget a cemmi hi a tam bik ding tiah hi kan ruat. I tuni tiang khalah vanzam hi cat lo in khatin a ra i, iang lawmam ah si pei, Falam hi lawmam hi an duh sal ti khi maw kan ruat rero. I kan nau le pawl hrang khalah nasa ten thla in rak camsak dingin hitawk hmun in kan lo sawm duh. Cuvek rualrual in Christmas hrangah, an hrangah ral an do phah ah meh a rak leih duhtu in, vok a rak thah duhtu in, lo le an kawrhlum leihsak duhtu khal in nan rak leihsak thei a si timi kha ka run rel duh i, himi an kawrhlum hrangah project te kan rak tuah i, himi campaign ah tla in telpi dingin kawrhlum pakhat ah hin dollar 20 cu a man i, khinah India ram lam ihsin kan cahmi kha a si i, himi khal kha waterproof a tel, cun sa i ti khua thli tla a hlum thei, cun Laitlang cu a thleng dah le um dah tu in nan thei ding i, dai hi a tlak ṭheu i, khatin kan nau le pawl ralram ah dai in tlakin khua sik tuk lo dingin himi in hi a tuam hlum thei a si timi kha ka run rel duh i, atu hi kan i Laitlang ah cun innsung kan um men hmanah khua hi a sik zet i, zan khalah meipung kiang te ah hin to hi a rak ṭul ṭheu. Kawrhlum khal hlum zetzet in hi hruh a ṭul caan a si. Cumi lakah annih cu khualeng ah daitlak lakah ram le miphun duhdawt tuk ruangah hitin zonzaih an tuar rero mi hi mipi in kan duhdawtnak tein rak tuam hlum ve u si. Cun an Christmas laksawng te ah kawrhlum pe in lo le sacuai khat man te maw kuat in minung 10 lo le minung 20 in sacuai kha nan kuat tlang a si le cu vok tla kan thah thei, cule an mai an kawrhlum tete tla an lei thei, kan lei sak thei, an hruh thei timi kha ka run rel duh i, jawla fangkul hi a tam deuh, tu ṭum cu kan remcang hrih lo nan ti pang khal len, an kut hruh te hrangah kut hruh hi jawla fang 3 in a ngah i, cun an mawza thawn, an mawza le kut hruh kom in, cun an bawngbi te kom in jawla fang 5, fang 7 ti vek tein tla kha a ngah thotho. Curuangah mipi i thazaang nan duhdawtnak nan rak pekmi hi zianghman a lak in a um lo i, kan nau le hnenah hi thleng ko in kan rak tawlrel ding a si timi khal hi tawk hmun in run lo sawm phah in thlacamnak khal ka run lo dil tu i, tu khal kap aw rero si, tu sun hi an dai lo, an kap aw rero. Curuangah thla hi in camsak peh hrih hram uh timi khal kha tawk hmun in ka run lo sawm a si, tampi ka lungawi. Siseh, lungawi. Khimi angki hlum dollar fang 20 na timi kha USA dollar, USA, USD si ti. Okay. USD a si le cu kannih Australia hi sin cun 30 le 40 karlak hrawng si ding timi te kha mipi kha 50 tang kan ti pei cu, 50 cu kim lo. Sinan 50 tang a si ding i, khami te kha mipi kha kan fiang lo pang ding tu i, dollar timi kha USD si, Aussie dollar kha si loin USD dollar si timi te kha kan fiang ding i, U Vanpi i, tui himi Siama Olivia i angki hlum hrang i in rak hlutu pawl kha in rak share sak thei pei maw? Himi cu tunai i hlumi budget ta si loin a hran te in angki hlum hrang ti rori i rak hlumi pawl hrang kha a si i, na rak ready maw? Malte, kan pek ta malte. Okay. Himi a dang rak tuah sung awla, cule ka rak tuah sung awla. Siama Olivia kha maltak ten kan rak kawm ta hrih ding i, himi tunai ah khan angki hlum te kha na von rel i, tufang hi kannih Australia cu tunai ah kha Christmas hla kan sak i, thlatang khuasik zan dang kan ti, kannih Australia hrang ah cu ṭhal khuahlum ti kha si lala ve i kha myo yan rori si i, kan thlan hi suak vo vo i aircon kha yang kan ti ding, a niam thei bik, a dai thei bik in kha kan hawl vo vo i, nannih le hi te tu tla khan hngawng ah khan a tuam nasa i kha a dai zet ti kha a fiang i si i, cun ah khan tunai i khimi angki hlum na timi kha waterproof ti tla khan a rel i, yang vek anmah khami ralkap pawl angki, ralkap uniform maw maw, yang maltak te describe in von tuah sak thei pei maw? Cule kuthruk na von timi ti vek tla kha malte khi, maltak ten khi U Vanpi a ready hrih lo lai fang te ah kha malte yang tluk an hrang ah a thupi zia maw tu ngaingai ti le nikum MJ lai tla kha thlatang puan hman nei, puan hman dai lo le angki lo, angki hlum hman um lo in ral an do ciamco tio. Hi tluk thlasa Falam khuadai lak ah cumci lak ah ti. Cuvek si tu tla hi ngaingai ti le nikum Falam mi MJ lai dinhmun thotho si ko cu ti, MJ tla November ni 9 kan rak thok i, tu tla November hi a thok lala i hi December, November maw, teke yang lo lai fang kha si. Cumi te kha malte describe in von tuah sak thei pei maw? Awle, si nikum MJ lai kha tu vek caan thotho ral an do i, khalai khal an khua sik zet i hmansehla khami lai ah khan cun kanmah sawntu hi a leng in a kulhtu kha kan si. Anih kha khimi tlangpar ah an um i ti. Kannih kha mipi inn ti vek le cun cozah inn ti vek pawl ah khan puan hlum thawn kha ral hmai a va nor lo tu kha cu khami ah khan puan sin ding tete. thlang i tu hi thinghnah tete khalah dai a tla. Cule kan dungzan tla cu kan nau le pawl khatin anmah tein an umnak hmun ah hin an puan kha kan vung dap, hitin kan tham san i a dai zet, dai hi a tla i cumi ah hi a khuhnak tivek tete hman kha ṭul zet nain ralram le a si tikah cun khavek khal a um lo i meisa ai theih khal a si lo dinhmun kha a si. I Laitlang i rak um dah pawl cun nan thei ding, Christmas hlan i carol singing vak ah khin zan le tual hmaipi ah khan meipung pawl, mei thingtum pipi in tik i khatin mei khulak khalah guitar tum phan khatin mei kan ai tlang hai khati vek caan dinhmun kha a si, khua a sik zet. Hmansehla tu ah hin hramlak ah khatin an um i cule an kor pungsan lo hmuh ahcun tu kha paisa kan rak ngah hmaihmai tein kha a rangrang in shidan a fehtu pawl le cun ramlak i a um deuhtu hrangah tiah usa pek in a ngah hmaihmai in kan ca i kan kuatter rero, a ha ha tein kan kuatter i khami kha a kor hlum le a kut hruh kha tui kan DS in demonstration a lo hmuh thei sawn ding, amah in tu zan tla a hruh a bang ka ti ka vun hmuh duak i ka palh bang maw ka thei lo. A hruh ho kho. DS, na rong lang ta cu a ṭul lo, na show awk ta a ṭul kan angki hlum kha. Okay, okay, okay. Si, a hruh, si. Khami vek khi a bang si. Ka diriam tuk, ka diriam tuk ko ki, ka diriam tuk lo lo si, a ṭha lo lo himi hi. Cun um zet kan rak ka pun. Si. Khami rong kha si ti ralram khalah khan tidai hitin toih kha le kha waterproof kha si. Cule DS khimi kut hruh kha te nau le na kiangah ummi kha kut hruh an vung la duak man ke maw? Nau len khami kut hruh te kha. Um ta, ka rak fial ding. Next year kut hruh kan saw ding maw, ka rak fial ding maw? Si, si, kha. Um ta, khimi yang lo. DS kha, tuzan cu Minta le Mintimi lawng ka sawm ka ti, kan sawm i maw online ah. DS kha rong lang ta, mic bekhat sal ten. Khimi Valte zangfah ten DS angki kha show kan duh ruangah kha screen kha khimi yang ka ti ding amah. Oh, khatin kha, oh, si. Minta cu show ṭul i maw deuh tho in kha. Oh, si. A lang maw? A lang. DS kha. Oh, okay, okay. Khami si tui angki. DS tla hruk zo. Khi. Ale, ale. Si. Kan ralkap si maimai kan ti tu hi shidan in tu cia kha thil ṭul hai ah ra lak duak i cucu himi te hi tu kan tuah rero mi project ta te kha cu si a hlum zet cule hina hi hina lukhum te ta um, lukhum a lum maw? A hlum, a hlum i hina hi waterproof si dai tla khi a tla lem lo. Cule himi hi vek kut hruh te kha motorcycle an hruh te vek le khi vek ah tla kha tampi a hlumpi thei a si. I tu kha DS tla hruh, DS, DS hon an pahnih in, si ngai, si ngai. DS a lang lo malte a rau deuh. Oh, a lang thei maw kha? Si, si. Hello, bye bye. Pathian lo umpi seh maw? Kan lo saher zet so kho. Ole. Ziang sin na sim duhmi um maw? In sim ta men, something sim ta men. Australia in kan si. Si. Sim aw la na sim duhmi ta. Ral kan do rero i, ral kan neh duh ngaingai cun ralkap i ṭulsammi hi a rang thei tawk in in timtuah sak thei uhla cu, cucu ka duhmi si. A dik mi si. Siseh law maw, kan zom ding so kho, Pathian lo umpi ding, thlacamnak thawn kan lo ṭangpi. Kan lungawi. Si, himi kan ralkap hi, DS, kan tung an ambush, SAC pawl nih an ambush thu kha ka run sim ta kem? Sim aw, sim aw, Siangte, sim aw, sim aw, a ngah, sim aw. Amah tla hin lo sim sehla cu kai cu kai sawn ding ah, annih hi ṭong thiam pa lo i, kanmah ei ang lo, Laizo ṭong ten. Sinan kha, sim duhmi tla a thiam cu thiam ko ding i, kan dung naite ah khan hmun khat ah khan an rak ambush i, mi ṭang ngai in tin lo kap. Mi ṭang ngai in an kap i cucu Pathian in a hum rori si ko, pali in mi ṭang nga rori in kha, mi ṭang, amah kha, hmailam ah hripi kha va feh, an umnak kha va hawl i, cucu amah lawng kha motorcycle ah feh i, lamzin ah an rak kham i, an rak kap cu nangmah vun pe aw, na mitkil te na vun hmu kha. In cycle thawn ka suk i cu Lancawng sin, Nemi sin in phah feh cu zin cang in in rak bawh cia i cu ka mitsir ten ka hmu i minung pali in run kap i cu vanṭhat ah Pathian in hum i keimah khal anmah ka hmuh ve te khan kham ah ka dawp ve mai cycle thawn. Cutin atu tiang cu ka him, Pathian in zaangfah i, cumi hnu khalah, mizan tini lam khalah kan tong aw i Pathian in humhim thotho. U le nau, sung le khat, khuapi vangpi, nanmai thlacamnak zar si. Si, Pathian in hi a hum nasa, a ralṭha tuk le pek i anih hi MJ lai khalah kan rinsan zetmi kan ralkap si. MJ lai khalah hi kan rinsan tukmi si, jet fighter in an rak kap ah khan, kan dung live ah ka relmi kha amah si, khimi jet in kha an run kap i a kiang casi kha an a khuh ṭheh, jet fighter i a kapnak leilung in an sil tikah. Khami kha kan lung khal a mit ṭheh a ti, leikhu lakah khan a meithal a la i a hmu lo nain leikhu lak kha ka kap nasa a ti. Cule khami ah khan a rualpi dang khan a tang i lei in a khuhmi casi kha an rak huat rero lai ah khan a cerek mu cem i meithal dang a la i a kap lala, meithal dang la i kap khatin meithal zun nga lai kha cem ko, amah lawng kap i zanlam a rung cu hitawk hi itin a saihnak kha zawng ṭheh a na zet a ti. Minung pakhat i meithal mu 400 500 lai kap rero tu kha amah kha rak si. Khati vekin ralṭha zetin rak kap lo sehla, ralhrang khan jet fighter in a thlak ve ten cun anih kha cu mian nori khatin, MJ lai kha khuasung lut rori tumin khatin ra an si, anmah pawl kha nasa zetin. Lai a cem a pang te. Frozen lala maw? Frozen lo. Ka thin kha rak phang tuk i, maimai rori in liamsan maw si kan ti, rualpi dang khal cu an ṭap i, khimi scout drone in kan zoh sal i, a bike lawng kan hmu an ti zin thlang ah, cucu an vun zoh cu an hmu nawn lo. Ce, walkie talkie in an ko rero khal le a awi nawn lo i, a talkie cu a thlau ta maw, khimi pau a cem si maw cu ka thei lo, ka sut leh sal ding i. Cutin kha khatlam ah a so a so i, nazi 3 hnu an ti maw, cumi ah hramlak zin in kha a ken a so a so i, a ken a feh sal i, a rualpi hnenah kha ra suak sal. Cule zanlam zong ah khan in sim sal i, maimai cu a zanlam kha tuicawng a nei lo rori, zanlam khalah khan khatlukin a ni kat rori in an rak kap i an ṭhelh i, a bang zet in ken a feh ding hmang kan ti nain, zanlam ah kha a equipment kha hruh sal i front line ah thlun hai thotho ti thu kha in hun sim i, cuti vekin kan nau le hi an ṭang nasa i, ṭong an thiam lo deuh i kha, yang te ding mitui kan ṭul sammi khi dunglam in a rangrang in in rak tawlrel sak a si le, kan ah cun kan ral donak ah hin kan cang thei a si ti a run timi te khal kha mipi in in rak theihpi tho in, thla tla in camsak pi in, ṭul sammi sum le pai lam in khal in rak bawm kel in, in rak ṭanpi kel in, ral in do kelpi in, in dopi hrih hram u ti kha ka run lo sawm, lungawi. Caan in pei ka lungawi. Nan caan. Siseh, ka lungawi, kan lungawi kha. Tuzan kha bonus tla in pe, bonus tla kha in hmuh hai, kan lungawi tuk. Kha vek i front line i kan paralṭha pawl kan hmuh tikah khan kan mipi tla kha khi an thatho khi a luar cuang i, cumi te kha khami par kha la DS le kan finance secretary nan pahnih par ah kan lungawi tuk ti khal kha ka run sim bet duh i, asile, tuzan cu kan peh ding i, tu cu DS caan, DS caan kan liang lo ding i. Oh, siseh, cucu caan. Tuzan cu nangmah i caan si. Hmaisa bik ah thu a dang i, a dang kan feh hlan ah khan, Nangmah in hmaisa bik ah greeting kan ti pei cu, greeting te kha run nei ta awla, cumi greeting hnuah kha suh duhmi tete le rel duhmi tete kha kan peh ding i, kan dung zan ah kha, kan dung ni ah kha reality nan rel i, tu cu reality kha si nawn lo i, kha hnak i a thuk sawnmi tikeh practical thu kha kan rel ding a si timi te khal kha ka run rel duh i, hmaisa bik ah greeting nei dingin caan ka lo sawm ta hrih pei. Awle, awle. A hmaisa bik ah lungawi thu ka run sim ding i, hinah kan Finance Secretary Siangte, cun maimai kan ralbawi, raldonak sin ra tlung in a ra lang ah khan nan van ṭha ka ti duh maw? Kei cu zep kur ko lo ding, nan van ṭha ka ti, zohtu pawl tla maw? Amah kha kan hero ngaingai si, amah vek kha kan ralbawi an si i, ralṭha zetin an thisen suak nunnak pe dingin kan miphunpi, kan rampi zalennak dingah tiin ke an kar i, annih cun an thisen pek huamin hmailam an um i, tuzan ah ramleng i a zohtu nu le pa, u le nau nan zaten thisen kan lo dil lo, asinain nan sumpai, nan suahkehnak, nan sulphumnak, nan ram, nan theihngilh thei lomi nan nu, nan pa maw, nan tefa an um lainak ram, a ra dingmi century ah mi zalen an si venak dingah nan neihmi sumpai kan lo dilmi si. Keimah hrangah si lo, kan pawlkom hrangah si lo, kan rampi hrangah kan lo dilmi si ti kha ka vun rel. Greeting asinain ka puak kuai tuk i, tuzan kha kan to em hai lo ding, kei kha miphun thu kan rel le cu hran ka hmang i, LCF khalah ka hrang ṭheu, miphun khuitawk khalah ka hrang ṭheu i, hran tla ṭul ko. A ziang khale kan tan ding khami cu kan sim leh ding i, Australia i kan hruaitu, tuzan i kan host siseh, hitawk i hruaitu a telmi, a tel lomi hruaitu, kawhhran tinkim, community tinkim, Australia i Chin community a hleice in tuzan i hitivek i host a ṭuantu nan zaten lungawi thu ka lo sim, ziangahtile keimah personal khalah seh, cun kan finance secretary Siangte seh, caan ṭha in pei, kan miphunpi hmaiah lang thei dingin kan harsatnak asilole kan ṭawhhlamzi thu asilole nan tel venak thawn lo sawm bet dingin maw ṭuantlang dingin caan ṭha in tuahsak ruangah nan hnenah lungawi thu ka lo sim i, a ra zohtu kan zate hnen khalah advance in Merry Christmas ti kha ka vun sim duh i, caan tampi kan nei dingah ka ngai, caan kan pe ceng cu ka lungawi kha kha cibai buknak sisehla ka lungawi maw, hmaisa Mawite kha. Siseh, DS kan lungawi, ka ti vekin tuzan cu tikeh practical i mipi in ziangtin mipi le kan miphun karlak ah maw, ziang vekin hna kan ṭuan thei ding, khimi tikeh practical ciahciah mi pawl kha tuzan caan ah a hleice in khan rel kan lo in sim dingah kan lo beisei i, a hmaisa bik ah in tu ah kha tunai ah tla kan paralṭha i kan ti pei cu ti, tunai ah kha an in a rak ra i kan hmu kan ti pei cu, kan zapi tein kan hmu i, khami ah khan tu ah khan mipi nih khan in sut ṭheumi cu a si le, ziang ruangah, why, ziang ruangah Falam mi le sa, Falam hnahthlak zapi tein CNO CNDF hi kan support a ṭulnak timi hi question in sut ṭheu. I, ziang cun himi Falam hnahthlak ah hi CNO CNDF pakhat lawng hi um seh timi hi kan fehpi ringring mi khi a si bangtukin, ziang ruangah Falam mi le sa zapi tein kan ralkap pawl siseh, kan mi le sa in hihi ramsung ramleng nih in a ummi in sih cilawk i kan support a ṭulnak timi i khami te kha ziang ruangah timi te kha i in vun ruah dingah khan ka vun lo dil hmaisa bik pei. Awle, ka lungawi Mawite, tui kan rel zo bangin ziang ruah CNO CNDF hi kan support ding, ziang ruah kan dinpi ding timi kha hleice in ramleng, Kawlram, India si lo kan ti ding. India hi ramsung vek kan ngai i, India khal tel kei cu ramleng ummi in hi dothlengnak kan tuahnak ah ziang ruangah hitin kan dinpi ringring ding, asilole ziang ruangah hitin kan support ringring ding ti vek thusuhnak ah cang. Kha kha na ṭongmi kha mipi thusuhnak si ngaingai ko. Kum 4 sung, kum 5 sung ke kan kar thlang i, hiti vek kan si, ziangah so kan dinpi ringring ding, sumpai heu in asilole kan thawh nasa zo fawn si i ti vek kha kan khuaruah dan si. Nan tuzan ah napi in, napi rori in ka sim duh maw? Kan miphun tuzan i a zohtu kan mal lo nan kan mal lai. Australia khalah kan community tampi an um hi, kan show asilole hi Christmas densen i kan paralṭha pawl hrang kawrhlum asilole, hutruh asilole, ei le in asilole, Dothlengnak kan tuahnak i kan miphunpi ṭhangphawk aw ding le kan dothlengnak ngaingai rel ding i kan thurelmi hi inn tin khalah kuat in rak zoh ngeingei le rak hmu ngeingei le rak ngai ngeingei ding le ṭuan ngeingei ding le tha ra thawh thar ding in ka sawm a duh maw? Kan zoh ngaingai, kan ngai ngaingai, ziang ruangah ti kan theih fiang a ṭul. Kan ralkap hnenah kei ka relmi cu letnet kan keng i ral kan kap ti men si lo. Ziang ruangah ha tui ṭawhlan zi hi kan tuah, ziang ruangah ha kan sunzawm a ṭul timi kan theih feng lo le kan tuarnak hi a lak pang ding ti kha ka sim bikmi si. Tuzan ah thusuhnak thawn pehpar aw in a hleice in Falam miphun in ziang ruangah CNO CNDF hi kan support i kan dinpi ding ti le a ol zawng cun tuisun ni ram nuam um pawl mi ram ah kan ti thotho ding. Ram nuam ah nan um, citizen khal nan si nain mi ram tin nan ruat aw thotho. Kan ram nan timi cu hitawk Chin ram te hi Kawlram hi a si ko. Nan nu, nan pa, nan unau Kawlram sungah an um lai. Nan sulphumnak tin nan ruat, kan ram tin nan ruat. Asinain ram nuam ah nan um i minung pakhat i zalennak, miphun pakhat i zalennak, rampi pakhat i zalennak tep in nan um tikah nan suahkehnak ram independent kan ngah hnu si kum 70 leng lo harsa mangbang i a um leilung tlun i zalennak a tep dah lomi miphun vekin siseh, sakhuanak vekin siseh, mimal vek khan siseh, nan ruah tikah tuiṭum dothlengnak ah ka rel zo kan duh ah seh, kan duh lo ah seh, Kawlram ah kum 2021 ah dothlengnak a ra thlen vekin kanmai miphun te base in CNO CNDF kan rak din tikah kekar ding tiin hram kan rak thok tlang zo. Cumi cu laklawh ah colhsan a theih lo. Laklawh i colhsan a theih lo ruangah number one cu kan suahnak, kan ram, kan te, kan fa, leilung tlunpi a dam sung, miphun vek i kan um sung, mi zalen si ve ding i tuikum, tuiṭum Kawlram i kum 2021 i ṭawhlan zi kan tuahnak ah a tawp tiang dam suak le zalennak ngah ding tiangin ke kan kar a ṭul i cumi cu Kawlram sungah ummi lawng si lo, ramleng kan miphunpi in a hram kan thok zo vekin a lai a cem tiang sunzom i kan support a si lo le sunzom i kan ṭuan tlang tiin kan rel le kan ṭongkam ahcun cutin kan rel ṭheu nain kei ka rel duh dan ve cu ramleng ihsin a tawp tiang ṭawhlan zi hi nan sumpai thawn nan tuah ṭul, nan fimthiamnak thawn nan tuah ṭul, kan ralkap in seh, hruaitu in seh, ram sung i mipi a ummi nan fimthiamnak thawn nan hmuhtonmi ram zalen i um a nom zia khal simin tuisun ni tiang zalen lo kan si, hmailam i mi zalen kan sinak ding i tuiṭum ah hlawhtling lo thei lo kan si timi sumpai phen khalah simi sumpai thawi ṭawhlan zi nan tuah ngaingai ve hi a ṭul timi kha a pakhatnak a si. Ka sim sau ko ding in rak theithiam au. Ziangah a si le tu ah hin ral kan do tunah kan finance secretary in seh a rel zo, kan ralbawi in seh a rel zo, tusun khalah voi ziang maw zat bom in hung thlak. Falam kan rak lak lai ah voi 1000 leng lo bom in thlak i tui ral do kan ṭan ihsin tusun ni tiangah voi 500 leng lo bom in thlak. Tusun ah kan ralkap pawl in CNO CNDF in in bawmtu kan unau CNF thawn ral donak ah Sakasa drone khal tusun ah an kap thla. Nasa takin tusun ah sun vut deuh thaw in do awknak um. Cumi karlak ah a kiangkap i um lo theih lo in kan mipi ral tlan ṭul. Lamzin i ral an tlan, an dunglam ah pitar putar, an dunglam ah naute paw in hmuh tikah hin riah a sia tuk. Tuisun ah nang cu na umdan na thei ding nuam zetin na um a si men thei. Asinain kan miphun theih hngal lo in tu vekin sawn a tuah i sumpai thawn ṭawhlan zi tuahnak ah ke na karmi ka lo upat zet, a ngaitu a zohtu zate khal ka lo upat. Asinain ka vun relmi cu ka phuah cop men tla si lo maw? A sungah kan um kan hmuhmi si. Mitthli thawn ṭhen awk si. Tui Christmas zongah zumtu kan si vekin nauhak lai tla cun Christmas ah cherry an par, tlangsam an par, voksa ka i ding tiin. Tu vek khalah kan nu kan pa nauhak in mai khua mai ram ah Christmas lungawi aipuang te hman an duh lai caan ah ral an tlan, naute an paw, pitar putar an fale in motorcycle in an phur. Zing khuasik zan khuasik lakah a na. Curuang kei cu ṭawhlan zi hi ka serious tuk. Curuangah ramleng i pa le pawl, farnu ṭapa le pawl, nauhak khal telin cuvek cu kan ram i tu i kan ton reromi reality a si ti in theihsak hram uh. Tui ka ti vek thisen kan lo dil lo kan zalennak dingah. Nan neihmi i si i 50% khal kan lo dil lo. Tuisun ni tiang nan thawhmi vun ruat uh, nan thawh tam kan lungawi ko nain 10% kan thawh hrih maw thuṭhimnak men ah? Leilung tlun rampi zalennak ding, an zalennak an rak sual le ram zalen, miphun zalen an rak si dingah thisen an dil aw si. Tui leilung tlun ral do awknak khalah kan hmu. An rampi zalennak dingah thisen an dil aw si nain tui kan community ramleng um pawl, kan fale in, kan mino in thisen thaw in kan miphun hmailam hrang an lei lai ah nang na sumpai kan lo dilmi hi in siang hram aw, kanmai hrangah si lo, kan sipuai hrangah si lo, kan miphun hmailam hrangah si. Ralṭha zet in kei cu ka lo dil. Curuangah in rak ṭha hram uh. Tui kan ralbawi ti vekin kan ṭulsammi in bawm thei ahcun ral kan neh ding ti kha, ral kan neh ding timi cu kan miphunpi hmailam zalennak hrangah, kan rampi zalennak hrangah ti si. Ka vun rel ding thil pakhat te kan dungah Falam biakinn ah pastor in sermon in kian i ka rak rel. Falam miphun a si lo le Chin miphun leitlun ram tin i ummi, fimthiamnak ah kan rinsanmi, sum le pai khalah kan rinsanmi, leilung tlun hmuhtonnak khalah kan rinsanmi pawl in rak ngai hram uh maw? Tui dinhmun vek kan ram in a thlen lai ah, nan fale pawl in ral an do rero lai ah, nan nu le nan pa zing khuasik zan khuasik ah an fanote paw in ral an tlan rero lai ah, dai tein a um a si ahcun ka lo sim ding. Esther, kan dungah rel Esther cabu sungah Mordekai in Esther lalnu ca kuat kha, tu vek tikcu caan ah dai tein a um a si ahcun van ihsin Judah miphun bawmhnak a ra thotho ding i nang le na innsungsang cu nan hloral ding a ti. Ka rel duh, in bawm ah, in bawm lo ah, ni khatkhat cu Chin miphun a si lo le Falam miphun hi kan ding suak thotho ding rak zoh au. Cumi tikah cun nang cu hnawl na si ding ka lo sim ding. Kan ralkap pawl khal hitawk i um khal kei ka ti, hitawk i kan mamawh awk caan i kan kiang i a um lomi cu kan in lo thleidang lo khal sila a thu le a hla in a lo thleidang ding tiin ka sim ṭheu. Curuangah miphunpi duhdawt mi u le nau, ram nuam ah nan um, nan te le fa nan suahkehnak, nan sulphumnak ram nan theihngilh thei lo i hna nan ṭuan ceng, a lai lakah in tan hlah uh, theitawp in suahsak uh. Australia khal kan community kan ṭhangphawk aw ding. Kei tla Selon khua ka si maw? Selon khuapi ka si, tuzan tla Selon mi kan tel i. Lairal khal Australia an tam. A thu le hlan miphun neitu vekin ti kengkeng um i sumpai thawh hrathrai lo an tam tuk, rak ti au, keimah hmin in. Tuzan khal rak thawh ve au, a ngai nan um le. Culawng khal si loin kan miphun zaten a tar a ṭawt nau hakin tui kan ṭawhlan zia a thar tein kan vun ti ding, kan harh thar kei uh. Kei tla Mizoram ah kum 25 deuh thaw ka um. Mizoram i kan pawlkom lak i kan Chinmi kan ti ding maw, Laimi, Falammi lak i pawlkom mawi ka ti ve cu Aizawl LCF khi si. Ka vun rel duak ding. Ziang tile kum 30 le kum 3 lai rak feh zo. Doctor Run Bik te pawl in an rak dinmi si. Hakha Falam ti um loin ke an rak kar tlang. Tu khalah Falam mi kan si, kan tuamhlawm mi hi Hakha lawng si lo, thlanglam Laitlang kan unau Falam mi lawng si lo, siat ṭhat ah Delhi sin mithi siseh, Aizawl i mithi kan phurh tikah a Chin miphun huap a si lo le Kawlram mi a Kawl tiang kan tuamhlawm tikah a nuam hi ka ti. Ka vun rel duh sawn cu cumi ah kei tla hruaitu ka si, president ka si, president si ka rel duhnak si lo. Asinain Christmas kum thar tlun ka tum lo. Ziang ruah ti len, hitawk ah cun ka sunglawi ve men thei. Thuṭhimnak ah ka neih sunte coat suit thawn biakinn ah thu simin nuamin mipi hnenah ka tlangleng ve ding cu ka ruah tikah a nuam ka ti nain, tuvek dinhmun ah CNDF ralkap siseh, a krawng i ummi tlansan thei ka si lo tiin ramhnuai ah ka um ve mi si. Cumi cu kei ka ṭuan ti ka lo rel duhnak si lo. Ramleng i pa le pawl, nu le pawl, Falam tlangval pawl, nan suahkehnak, nan ram, nan unau um rero mi, nan nu le pa um rero mi harsa hi an hmailam hrang in rak ruatsak ve uh timi te kha a hmaisa bik ah ka vun sim duh. Cumi ka simmi hmuahhmuah cu ramleng i kan miphunpi in hi CNO CNDF hi a tawp tiang a support a si lo le a dinpi, ṭawhlanzi a tuahpi a ṭulnak san si. CNO CNDF pi nan dinpi, nan support a si lo le ṭawhlanzi nan tuahpi timi kha Chin miphun lungrualnak, Chin miphun hmailampi, a Falam zong kan rel si kha le kan miphun hmailam, kan pi damnak, kan miphun zalennak ding i hnaṭuan kan si ti ruat in CNO CNDF hi kan dinpi, ke kan karpi ṭulnak si. Ka tawk hrih ding aw, maite ka rel thluh pang ding. Si e. Cem ti nei lo ding. Okay. Si, tunai ah khan tampi CNO, CNDF hi Falam mi le sa zapi te ziang ruangah kan dinpi a ṭul. Why timi kha fiang tukin in ron sim kan ti pei cu ti. Hi bak i fiang cu um nawn pei maw timi kha ka von bet duh i. Hinah hin a caan caan ah hin ti i tawkah tla hi ca in rak kuat rero i. Falam timi definition kha malte in von sim sa awla. Falam nih, Falam mi le sa hnahthlak, Falam hnahthlak nih kan dinpi a ṭul kan von ti tikah minung tampi nih khin Falam kan von ti ve tein hrinhnam pakhat hrawnghrang khi kan mitthlam ah a vung lang ṭheu kan ti pei cu ti awlnak zong in khan leilung tlun nih minung tampi in a vung lang ṭheu i himi thu thawn pehpar awk in khan Falam timi CNO, CNDF a dinpitu Falam hnahthlak, Falam Lairam lawng si loin, Laitlang lawng si loin, Lairawn Laitlang, ramleng ramsung zapi te kha timi te, a malte in von describe sak thei bet pei maw timi te ka ron lo ngen sal. Ia ti le nangmah kha khimi Chin community khala khan i hruaitu upa na si ringring. Cun ramleng pumpuluk global level khala kan Falam mi le sa zapi te khala upa rinsan tlak pakhat na si ringring i hruaitu ah na tel ringring mi na si tikah kum khat hnih men si lo i a kum 10 tel leng i hruaitu na si tikah khan himi te hi Dawhlang i revolution lawng kha si loin revolution thawn tla a pehpar awk rualrual in khan himi te kha in von bet sak thei pei maw timi kan ṭantlan a ṭul zia aw timi te kha zang lungawi. Ka lungawi Mawite, khami kha question thupi zet si. Cule mi hrekkhat in an rel, anmai hmuh dan, anmai ngaih dan an rel cio nain tuzan i rel ka duhmi cu Falam kan timi cu literally maw, literally Falam cu a Falam khua khi Falam hminpu si ko. Asinain tu i Falam kan ti tikah Falam peng sung ihsin a rak suak, ziang ka ti ding ha, a rak suakmi, a piangmi, Lairawn ah siseh, USA ah seh, Australia seh, Canada seh, leitlun ram tin i a ummi Kawlram pumpi khal i ummi Falam peng sung ihsin, khi khua hlan ihsin a rak suakmi tusun ni tiang i hmun tin i a ummi kha Falam ti, tu i kan timi khi a si tiin a ol zong in kan sim ding maw? A literally kan lak i Falam kan ti tikah a khuapi lawng kan ti si le cu a ngah lo pi kha cu ti. Asinain kan ti duhmi kha a khuapi khi si loin Falam kan ti tikah Falam tefa kan ti ding maw, Falam hnahthlak ti kan timi leitlun hmun tin i a ummi zate kha Falam kan timi si. Ka vun rel bet ding tuiṭum ah simfiang awk rel rau ṭul lawn tuiṭum ṭawhlanzi kan tuahnak i tolbahnak kan thlen tikah kum 30, kum 40 community ah siseh, Falam vek i cangvaihnak ah siseh, a rak tel dah lotu kha ziang in si maw kai tho, anmah tein tho, kha vek kha Falam kan timi si aw. Cutin a fiang ning ka zum ti. Culawng hman si loin Lairawn khalah, hitawk khalah kha kha, tu ah khin CNO CNDF dinpitu a si lo le CNO CNDF thawi ṭawhlanzi a tuah kekar rerotu Falam kan timi pawl kha a Falam khuapi hmu lo lawlaw tla an tam tuk. Kha vek kha Falam kan ti si. Cule cu ai malte puan deuh kan ti sawn ding, atu lai tak i buai ṭul lo buai pawl i an relmi Falam peng sungah hrinhnam 11 maw, 12 maw, 13 maw kan um timi kha kan rel ṭheu. Khami khal a si ve, asinain khami leng khalah Falam kan ti tikah Falam hi mi hmuahhmuah rak tlennak a sinak te cu hrinhnam 12 maw, 13 maw, 11 lawng si loin Falam khuapi ah kan rel a si len. Himi fiang tein ka sim ko ding, thungai thu si. Falam ah cun ziang kan ti hnga, Tuluk khal kan um, Kawl khal kan um, si lo maw, cu sin Kala khal kan um, sakhuanak khal ah Sikh tiang rak um. Khami lawng kha Falam kan ti tikah hrinhnam 12, 13 lawng a si lo. Falam khuapi i Falam neitu tusun i kei Falam ti Falam ṭan i a ṭangtu pawl kha i Falam i khuahlan si rak ummi Kawl maw si lo le, Tuluk maw si lo le, midang pi tuihlan ah cun rak simi kha Falam neitu sawn an cang. Curuangah Falam kan rel tikah phunhnam 12, 13 lawng tla rel thei kan si lo. Falam peng sung i a rak ummi hmuahhmuah kha Falam ti i ke kan kar a ṭul timi te kha Falam mi in kan theihngilh lo ka duh. Cumi kha Falam tiin ka vun sim duh. Ka lungawi. Oh, lungawi. Cumi pawl hmuahhmuah in tu ah kha CNO, CNDF pawl kha tunai DS a rak simmi nih khan cumi pawl hmuahhmuah in CNO, CNDF kha kan support a ṭul timi te kha tu ah fiang tukin DS nih in rak sim i tunai DS na von ti vekin kha Falam khuapi pakhat lawng Falam kan ti ding cun ti tu kannih tla hi, kei tla keimah personally in maw ka pi le ka pu cu Falam ah an rak suak ko nain keimah Lairawn suak ka si, Lairawn ah ka thlang lian. Falam tla cu tu vei hnih ka thlennak, tu naite ka rak lo tlawng tu kan dung, November thlacem kan ti pei cu, December i, November thlacem i ka ra le 2014 ah veikhat ka hmu i Falam tla cu vei hnih lawng si ka hmuh lai, tu hi vei hnih ka rak hmu lai. Ka sim duh sawnmi cu Falam hi vei hnih lawng ka hmu lai, 2014 ah veikhat, cun tu hi veikhat. Tu November thlacem maw hi mi ah kha si ka sim duh sawnmi cu khavek minung tampi kan um ko nain khuitawk hmun kan thlen khalah kan pi le kan pu san ihsin kan thi a rak luannak, kan sur rak phumnak mi le sa pawl hmuahhmuah kha Falam ram hi a ummi hmuahhmuah kha Falam kan si timi cumi pawl nih khan kan CNO, CNDF kha thungaithlak te i kan support a ṭul timi kha fiang tukin in run simnak parah tampi kan lungawi ti kha ka run sim duh i a caan ahcun, a si le next question ah kan feh ding i ti next ah hin von lo sut sehla, a caan ahcun i tui revolution ah hi mipi, ziang ka ti ding ram, himi ral kannih cu zianghman naingan yi thiam khal kan si lo i cun zianghman tla tuah thei kan nei lo i tiin khan i raldo pawl lawng le ground i um lawng khi revolution tuah le miphun hnaṭuan ah hi mipi tampi in khin kan ruat ṭheu i ramleng i a bikin ramleng i ummi kha sisehla himi parah hi i miphun te, tu ah hi sumpai ti vek tete kan von khon caan khalah sehla, kannih cu naingan yi tla kan thei lo i naingan yi tla kan thiam lo i ramkhelh thu tla kan thei lo i ti vek maw? Cule ram hnuai ah le kan um thei lo i zianghman kan ṭangkai lo i ti vekin khi kan mipi tampi khi a ruat tawnmi khi an um ṭheu. Mi ah maw a bikin miphun dang thu ka rel lo, kan Falam mi le sa thu lawng si ka rel tu ah maw, kanmah Falam mi le sa thu ah hi, himi pawl hi, himi pawl, himi kan ti pei cu ti, himi ah hi ziangha ramleng i ram ground i um lawng kha si loin i kan ṭuanvo ramleng i ummi kha seh, ramsung i ummi kha seh, khuitawk ummi khal in siseh, Falam mi le sa nih cun i hi revolution ah hi ṭuanvo kan nei cio timi hi a um ko ding tiin ka ruah i hi kan ṭuanvo hi zaangfah tein khan in run sim fiang thei pei maw? Mipi tampi nih hin pan naingan yi thiam lawng ah hi himi revolution tel ding ah hi kan ruat aw i ground i hna ṭuan lawng ah hi revolution tuah ṭuan ding ah kan ruat aw i a ṭhen cu sumpai thawh tengteng lawng ah, sumpai thawh thei lawng ah hi revolution hi himi thawh thei ah hi kan ruat aw i kan khavekin khan khi kan mix ṭheh ka ti pei cu kan ruahnak kha a mix aw ṭheh i kha khami thu thaw pehpar awk in zaangfah tein in run sim fiang thei pei maw timi te kha. Si, ka lungawi. Khimi sim ṭul zet a si, fiang, tla fiang ṭul zet mi si. Khati vek kha a hrekkhat kha sum thawh tam lo pawl le cule thawh duh lo pawl khan khavek khan ṭong duh zet cu ti. Curuangah tuzan kha rak a sawm maw khavek kha ziang ti le a si le kha kei cu zianghman ka ti thei lo, kei cu ramlak ah ka um thei lo, cule ram sungah le kan um lo ti vek kha ti ciamco dingin a si le miphun ihsin na tlan thei maw? Falam na sinak in na bang thei maw? Chin miphun na sinak in tla na thei maw? Asilole na nu le na pa, asilole na unau sungkhat hi ram ah hin an um maw? Cumi si le cu nang kha na kin sin thei lo maw? Tla na thei lo. Hi ṭawhlan zin. Hi ti le hi ṭawhlan zi hi ka rel. Kan duh ruang i tuah tla si lo. A tikcu le caan in kei tla cu Pathian in Kawlrampi hi hmailam ah zalennak hi pek a duh thlang a si ding ti tiangin ka ruahmi si. Ziangah ti len zohman i zum loin hi vek a rung thleng i ṭawhlan zi kan tuah tikah kanmai mimal a si lo le thil dang hrang a si lo, miphunpi hmailam i a dam theinak ding le rampi hmailam i a dam theinak ding le Kawlram mi hrimhrim hmailam i zalennak an ngah theinak dingah, rampi zalen theinak dingah ṭawhlan zi tuahmi a si. Miphun na sinak a si na ban thei lo a si len, rampi na sinak a si na tlan hloh thei lo a si le cu na kaihhnawih ngeingei si. Curuang kha kei cu tuah theimi ka nei lo ti ding kha na si hrimhrim lo ti ka rel duh maw? Kan miphun zate hnenah. Curuangah Kan tuah theimi cu bawng aw lo ding. Cun kei ka rel tuah, kei ka nau le khal ralkap khan in theithiam hai seh, anmah ih hnen khalah ka relmi si. Letnet kai in, meithal kai in, ral hmai kan tawng, ral kan kap ko nain, kei ka nunnak ka pe ngam ti duhdui um ih uang aw ih puarthau a si lo le midang ai ih duh aw thei kan si lo. Ziangruangah ti len, kanmah ih nunnak cu kan pe ngam ding nain, ṭawhlanzi kan tuahnak ah kan miphunpi hmailam le kan mipi thisen khal kengtel ih ṭawhlanzi kan tuah ruangah kanmah lawng kha duhdui ṭong thei, um thei kan si lo. Cu ziangah ti len, tui kan ti vek, kan miphunpi hmailam, kan mipi thisen kan kengtel. Cumi tikah dunglam ih ṭawhlanzi a tuahtu, tu nangmah vek taima zetin si lo maw? Taimak tuk hmanah dunglam ih mi kawk hmang deuh maw? Ka run lo ti deuh si cu. Cun hruaitu dang khal sisehla, cu si in kan miphunpi zate in sumpai thaw in, cun thazaang thaw in, fimthiamnak thaw in, asilole advice awknak in, asilole sumpai a mal a tampi um lo ih ṭawhlanzi a tuahtu ih a poimawh zia ka rel duhnak si cu. Miphun ihsin kan tlan thei lo, rampi kan suahkehnak ram ihsi tlan hloh a theih fawn lo tikah cun kan kaihhnoi aw thluh tikah kan tuah tlang a ṭul. Curuangah kan zaten himi hi ṭawhlanzi hi mipi ṭawhlanzi kan rak ti vekin kan hmailam, kan miphunpi, kan rampi hrang a si ruangah tlan hloh a theih lo, na tel ngeingei ṭul, kan tel ngeingei ṭul, kan thiam dandan zawn ih kan tel ṭul, kan neihmi a tam a mal a si khalah a tam a mal ih kan tel ṭulmi si tite kha ka vun sim duh dan si, ka lungawi. Siseh, tunai ah kha ziangtluk kan tel ṭul zia na run sim ih ti, lungawi te fiang tuk in run sim ih ka lungawi zet. Asile, ziangtin kan tel thei ding tu ah maw, mi kan dung ni na interview ah tla kha, na rak relmi cu ralkap 1000 nei dingin kan cak theinak dingah khan ralkap 1000 kan nei ṭul ti tla kha na rak simmi kan rak ngai dah ih, cumi khami a cak theinak dingah khan, cumi cak theinak dingah ka ti pei cu, kannih CNDF cu CNDF, CNO, CNDF a cak theinak ding, CB a cak theinak dingah hin ziangha mipi nih teh kan ṭuanvo bik a si pei? Si, kan dungah ka rel. Cule a ngaitu zate pa le cusin a hleice tu lai mino maw? Cusin kan zaten ram sung khalin tuzan khalah rel nawn ka duh. Himi kum 2026 ah a mal bik ralkap 1000 kan timi kha propaganda men ah ruat hlah uh maw? Cusin khi kan dinhmun, kan financial resources thawn a kaih aw thei lo ding, ralkap 1000 nei sehla ziangtin an cawm ding ti vek a zate in ruat kha lo la, possibility lawng kan relmi si. Khi propaganda ih khi duhdui kan relmi si lo maw ti kha ka rel hmaisa duh. Ziangruangah ti len, Kawlram ah Sakai ram sungah kannih CNDF kan um, UCR kan nei, Sakai ram sungah ziangtluk in lennak a um, buh a um, a phunphun a um. Cusin tu ahcun ramleng si sumpai ring lawng deuh thaw in ke kan kar, ṭawhlanzi kan tuah. Amah lawngte tui kan sim bangin a mal bik ralkap 1000 kum 2026 ah nei in kan letnet kaihmi khal hi a mal bik 1000 dinhmun kan din tik ih Falam peng sungah seh, a ṭulnak hmun ah Chin hriamkai pawlkom unau dang thawn Chin ram khuitawk hmun khalah ral do tlang in seh kan um hnu ahcun ramleng ih tuisun ih sumpai a rak thawhtu pawl khal hin kan sumpai thawhmi hi tu ai ih niam sawn in kan thawh in, tu ai ih niam sawn thawh si in ṭawhlanzi ke kan karnak ah kan sinpi ding. Ziangruangah ti le ram sung in ei le in a suak theimi lamzin a um, ṭawhlanzi tuah phah in. Cule khuan ramleng si khal in tu ai ih harsa lo sawn ih sumpai thawh in ke kan kar thei ding. Cumi tikah ziang ramleng in cumi dingin tu ah ke kan kar ih kan tuah ding, ṭuanvo kan nei timi ahcun tui kan ralbawi rak rel vek si mai. Tu lawlaw si ahcun a tlangpi in 80, 90% tal maw ramleng ih kan community ih thawhkhawmmi sumpai kan ṭhum awk tikah hmai kum ah a mal bik ralkap 1000 kan neihnak dingah thuṭhimnak ah hmai kum ah kan dung ih interview ka neihnak ka rel zo, letnet 500 lei ding sisehla, USA kan community lawng hman a lei thei, Australia lawng hman a lei thei, kan ṭan ngaingai cun. Curuangah mawhphurhnak kan neihmi cu a lak ih kan sipuai kan hman dingmi si lo. Kan miphunpi a zalennak dingah CNO, CNDF hi tu vek laklawh ih um lo ih Kawlrampi ṭawhlanzi a rung piang le dingmi, asilole Chin hriamkai pawlkom thaw khal ih duhdawt tete Chin miphun hmailam, Chin rampi hmailam hrang ih ke kan kar theinak dingah CNO, CNDF hi a cah a ṭul. Cuih a cah ṭulnak ahcun tuisun vek ih mipi khal in na duh thusam ih CNO, CNDF ke a kar lonak, asilole na duh thusam mi vek ih thil a tuah thei lonak kha a cah lo ruangah tin khat lam ih kan rel le a si thei. A cumi ka rel ruah CNDF cak lo viau in neih pang le nan ti sual ding. Sakasa in cak lo viau in neih pang in ti sual vekin si lo maw? Tu khalah kan cak, ka rel duh sawn cu cak sinsin ding ka relmi si. Cumi ah community ramleng i kan pa le nu le fala tlangval mino kan zate in miphun in ṭuanvo kan neihmi cu kan mamawhmi le kan leinak, kan mamawhmi training kan kainak ah le sumpai in nan tuah theimi kha dunglam i ral nehnak asilole dunglam i kan cahnak ding i a backbone ngaingai kan community nanmah nan si i sumpai hruaitu in Australia tu nanmah hruaitu in seh, CNO hruaitu thawn seh, community kan pa le thawn seh, project tum pipi kan tuah i hmailam hrang kan tuah tikah nan neihsun sumpai siang zetin in tho a lak a si hrimhrim lo ding timi cu tuzan ah kei ka rel duh maw? Cumi kha community poimawhnak, nan tel i a poimawhnak, nan um men lo ding a poimawhnak si. Lungawi. CDS nih in run sawm zo i ti tunai ah ziang tlukin kan tel a thupit zia, kan telnak ding zong maw? Himi an cak theinak dingah nangmah le keimah kan thupit zia kha fiang tukin in run sim i cutikah khan tuzan caan khalah hitawkah kha ziang lo sumpai thawh theinak ding kha kan rak ngan i hitawkah khan pay ID si le 0402024827 ah khan Arlian cule hitawkah India lam ihsin tla kha GPay ah kha a thawh theih khami in khan cun a dangdang hmun dangah tuah ke pay ti vek maw a dangdang thawh ding nak ding khalah khan in set tuai ringring thei. Cun ah khan tu i tunai i an cah theinak dingah cule kan ralkap pa te nih tla kha ralkap i ṭulmi in pek uhla, kannih cun ral kan do rero i hmaiah ral kan do rero i ralkap i ṭulmi kha in pek le cumi kha kan duh bikmi si tiah kha hmaiah kha rak sim zo ti. Cumi si tikah khan kha tuzan caan khalah cumi kha ziang ka ti ding an ṭulmi kha kannih nih khan kan community kan pum kan pek thei kha thupi zet ti kha i ka sim bet duh i si i tuzan hi ka ti vekin khan practical rori i kan tuah thei dingmi kha practical thu rori kha kan rel tlang ding ka timi kha ka si i tunai ah khan kan Falam mi le sa i kan dinhmun ziang vekin ke kan kar ding CNO CNDF hi kan hrangah hi suitum a si i diamond a si i kan support a ṭul zia kha fiang tukin kan DS nih in run sim zo ti kha ka si i kan i a ṭuanvo neitu nangmah le keimah nih khan kan pehzulh vivo kha a ṭulmi lawng a si i cu si tikah khan ral do thuhla ti ve kha cu kan run sut nawn lo mai ding i ziangahtile tu ah a si le khan cumi hlan tiah thil dang topic kan vun feh hlan tiah tui kan ral do thuhla hi te sim theih cin mi te a um maw? Ziangahtile ral do thuhla hi cu sim hi a rem lo mi tampi a um i mipi i kan theih ding awm cin te tal te topic dang kan vun luh hlan ah sim theih ding a um pei maw DS? Um e. Khimi kan ral bawi pawl seh, kan ralkap le a hmun le ziang ti vekin ral an do, kan ral do dan, kan strategy lo cu ral kan do ti cu online a lang rero i cumi a sim theih cin um tuk e. Tuiṭum ral kan do kan ti tikah si a liamcia kum khat hlan ah Falam peng sung ihsin Sakasa CNO CNDF in rak do suak in kum 4 sung ṭawhlanzi a tuahnak ah fei. Cumi ah Kawlram thu thawn pehpar aw in election vek neih tum in an um thawn Falam peng sungah Sakasa ra kir sal dingin an ra i CNO CNDF cun thisen thawn kan leimi Falam khuapi asilole Falam peng sung kanmai siannak, kanmai lungkimnak tel loin an ra um sal dingmi kan duh lo tikah kan kham. Kan kham tikah kan unau dang Chin hriamkai pawl kom a hleice in CNS seh, CC a telmi CDF dang siseh, CB a telmi midang khal in siseh, Chin ram an ra kai tikah kan do ve ding in ti tikah kan CS hnuai ah, kanmah CE hnuai ah ra do in ke kan kar tlang i a mawi zet ka ti. Cumi ah tuiti bangin kan ngahmi thilri siseh, buainak um loin kan CS hnenah kan ap thluh. Cusin ral donak ah kan ralkap pawl lungrual ten thihnak ah siseh, hriamhma tuarnak ah siseh, lungrual ten napi in ral an do rero i Chin hriamkai pawl kom zokhal, cusin Kawlram sung hriamkai pawl kom zokhal tu takah Falam peng sung a rami Sakasa kan do theinak dingah in telpi thei, kan welcome, ral kan do tlang ding. Cumi kha ṭawhlanzi kan tuahsan khal a si ti kha ka vun sim i, cumi lo cu fiang deuh i in suh duhmi, theih duhmi a um pang lo ahcun a tlangpi thun cutin siseh la ti. Khimi ziang kan ti ding, suh duh hranpa cu um lo i a mawi zet ka ti. Tunai ah na simi kan CS, CNDF CS tang hruainak ihsin hmunkhat te ah Chin ralkap pawl ral hmunkhat te ah nan do tlang timi te na run highlight mi hrimhrim kha first step kan ti pei cu ti, Chin miphun kan lungrual theinak ding first step a si tiin ka hmu i, cu lawng si loin khan i pakhat te iang ah ti le, cumi khan, cumi nih khan a dang i a va kawhhmuhmi ti ka hmuhmi cu CNDF CS, CNO, CNDF i CS kaihruainak in ral an do tlang timi nih khan a dang i definition a dang i a va kawhhmuhmi cu CNO, CNDF kha Falam ram neitu a sinak kha maw a langter tiin kha fiang tukin a langter ti kha ka hmu i, iang ah ti le a ralkap, a ralbawi, iang ka ti ding, COC chuk nih a ram neitu COC chuk in a kaihruai timi kha a mawi zet. Kha vek tete in hmailam ah kan feh vivo thei ah tla cun Chin ram hi a rei hlan ah tla cu kan lungrual thei ko ding tiin kha ruahsannak khal ka nei i, cumi sisehla, iang ah ti le ṭaihpuai ti sik kha cu kan run lo sut nawn lo mai ding i, khi i thlanglam le hmun khimi kha cu ṭul dan a si le, CNO nih tla kha a ṭul si le ṭul dan vekin ti a ti si kha cu nan run then leh ding i kha kha cu si hrih sehla. A si le ral thuhla le Falam mi le sa thuhla ah cu thuhran cu hmuah in khan si hrih sehla. Tu cu topic dang ah va lut sehla. Tu lai i khitsa em em kan ti pei cu ti. Tu lai i khitsa em em i election thu lampang ah teh, himi hi cu a CNO, CNDF aiawh zong khan si loin nangmah kha Chin miphun hruaitu le Chin ram level le international level siseh, global level pi i hruaitu pakhat dinhmun le political lampang ha siseh, ngai lampang ha siseh le he chet sang pakhat dinhmun in hi election, tui election, Min Aung Hlaing nih election a tuah tum rero mi thu ah hi, himi thu thawn pehpar awk in na hmuh dan le na ruah dan te in hlawm thei pei maw timi te, tu ah election ruangah tu ah Sakasa tla kha Falam an rak ra rero i election ruangah maw, Falam an lak duhsal ruangah maw ti cu zohman in kan thei lo nain himi election thu thawn pehpar awk in nangmai personal view, nangmai na hmuh dan, na ruah dan hi in rak hlawm thei pei maw timi te. Lungawi, hlawm ṭul ngei ngei le mipi kan theih ṭulmi si himi maw a hleice in. Hia ti le, kum 2021 ihsin ṭawhlanzi kan tuah. I kei kan tuah ding tirah, ana ting i ṭawhlanzi kan tuah thawk ah ka ṭem lai ah ca ka rak ngan i, Western country asilole UN asilole neighboring country ti vek i thumaw in rinsan in ṭawhlanzi kan tuah asile kan awngmin lo ding. Ziah ti len, Kawlram ah sit ana sin kan ti ding maw, ralkap in kum reipi in rak ti i kimi political pressure lo bak kha UN maw, Western country asilole neighboring country in ti ngaingai um lo i, Kawlram i ralbawi, ralkap hruaitu in seh ka ui a ka ar titu ngaingai um lo in, leilung tlun ziang ram hman in ka ui ka ar ti um ngaingai lo in, Kawlram mi kan vahvai dan ruah hin zawi hnen hman i ṭhum aw thei kan si lo cu. Curuangah kanmah mipi, a rammi mipi hnen i ṭhum aw lawng in ṭawhlanzi kan tuah le kan awngmin ding ka rak ti dah. Curuang tu khalah ka rel duh. Leilung tlun rampi UN maw, nanmah khi ramleng khi free world ram asilole kan ram innhnen pawl khal in election kha an thlawp ding. Si an thlawp ding, an thlawp ding timi khal a um. Asinain Kawlram sung i a ummi Kawlram mipi in kan pom hlan sung cu awngmin ngaingai theih lo ti khal cu mipi in kan theih ṭul. Cule khawn vun pom ding in ziang ruangah so kan pom ding? Pom thei kan si lo pi. Ziah so, hi tluk i ṭawhlanzi kan tuah, hi tluk in thisen a luang, Kawlram ah kanmah ṭawhlanzi a phuai si in, ukchuk ne kan ti ding maw, luatmiauh ne kan ti ding maw, tampi a nei zo i, awngmin ngei ngei ding i ṭawhlanzi a feh lai ah, cu, tui Falam kan thisen i kan leimi kan maisiannak tel lo cun kan duh lo ti vekin, ṭawhlanzi a tuahtu lehlam ah a nation wide i in kaihruaitu NUG va si aw sehla, cu sin asilole tlangparmi vekin a phuaisi tampi, ṭawhlanzi a phuaisi zate lungkim lomi election cu ziang ruangah mipi in kan pom ding? Pom theihmi si lo cu. Cu kan pom lomi cu ziangtin hlawhtling ding tin ruah theih si. Amah lawngte tui kan ti bangin a ziang ti zawng khan kan duh ah kan duh lo ah an tuah theinak hmun tuah in leilung tlun rampi a pompitu tu pompi in election cu an tuah thotho men thei kan thei ban lo kha cu maw? Cumi ah anmai duh dan zawng le anmai an si dan zawng te an theinak cincin ah hlawhtling ruat aw in democracy cozah lem tla din tla cu um thei. A si hman nain ṭawhlanzi a phuaisi zaten Kawlram sungah mah le ne nei in, mah le ukchuk a si lo le mah le luatmiauh nen nei in tu ai pin ṭhan sawn in ṭawhlanzi ke a kar tikah cui democracy cozah cu leitlun rampi a si lo le Kawlram mipi pom lomi cozah cu ziangtluk tiang a feh thei ding ti cu ruah theih si. Curuangah bumawh in rethei zetin tuihlan i kan vun rel a si le tuihlan bangin democracy cozah an hun din ding nain ṭawhlanzi ke kan kar ding i kan din nain a cang thei lo tiin anmah thotho an lal sal ding. Curuangah mipi kan zaten ramleng ram sungin siseh, tuah ko hai seh a tuahtu in, annih in pom thei kan si lo, mipi in pom thei kan si lo i, hi election ah hin kan rampi hmailam kan ṭhum aw lo ding, ṭhum awk theih a si lo timi kha ka rel duh bikmi si maw? Amah lawngte pakhat te cu ṭawhlanzi kan tuahnak ah election an rak tuah ding tikah lungua lungua pom thei kan si lo i kan dodal tla ṭul. Asinain a minung le minung, ram sung i um, ramleng um, ram sung i um le ṭawhlanzi a tuahtu pawl kom in seh, mimal in seh, rak do aw thei kan si lo timi te kha cu zo cio khal i kan hngilh lo ṭul. Asinain election hrimhrim pom thei kan si lo ti kha ka san duh dan si, ka lungawi. Okay. Cuti si le, khi election an tuahmi cu i pom theih hrimhrim a si lo ding. Sinain a mimal zong kha cu ti awk lo kha a ṭha bik ti zong kha na sim duh dan si in ka hmu hi ti. Khi a mimal le a mimal, personal le personal ka ti pei cu. A min le a mimal zong kha cu si. Khami kha ti awk lo kha a ṭha i amah lawngte. Cu si le ti DS pakhat te election thu ah pehpar awk in khan atu ah ramleng siseh, ramsung siseh, boycottnak kan ti pei cu, duh lonak langternak ti ve. Hi vek tete an tuah rero mi hi te ṭha na ti maw nangmah nih? A ṭul tin na ti, ṭha na ti maw ti ai in ti, a ṭul tin na ruat maw? Maw, a ṭul lem lo ha tin maw? Hihi na hmuh dan tuah phunphun, khimi election thu thaw pehpar awk in ti, fiang tuk ko, tunai ah na sim, personal cu ti awk lo ding, a thu in boycott khami kha. Ka rel duh tuk khami kha, a ṭul tuk male, nannih Australia cozah tla cu ti, nan duh lo i a lungawi um tuk male. Leitlun rampi tampi hin duh lo sehla a ṭha tuk, boycott rero ding, kannih CB tla in kan duh lo thu kan suah ti aw, suah rero ding, kan duh lo ti thu suah ding. Ka vun bet ding himi te ah, Kawlram ah kum 2021 ah tapik hmau in kan ti ding maw? Tapik hmau in, ana tingmi tapik hmau in kan rak ṭan, kan duh lomi kan langtir. Cule khawn arms revolution ah kan lut. Curuangah tu i election boycott ding timi thu ah leitlun ram tin i a ummi mipi, Kawlram i a ummi mipi, asilole luatmiauh cia ne, asilole kanmah i kan ukchuk theimi mipi khal hin election duh lo thu hman hi aupi ding male. Election lawng si lo. Ṭawhlanzi kan rak tir i, kan rak ṭan tir i, tapik kan hmauh vekin leitlun i Kawlram mi ummi mipi hin sit ana sin hi kan duh lo rori ti hi arms revolution lawngah, letnet revolution lawngah ṭhum aw lawn ke kan kar bet ding hi a duh um tuk male. Cumi sisehla cu al in kan al bet ding famte ti kan ṭan tir bangin. Tu kha mipi khal kha i thabang bangin asilole tui kan ti vek. Arms revolution ti, letnet ṭawhlanzi par lawng i ṭhum aw vek i ke kan karmi kha ṭawhlanzi a cah lonak ah cang thei. Curuangah leitlun ram tin i ummi ram sung i mipi khal hin hi election siseh, cu sin hi sit kawngsi siseh, kan duh lo timi hi ṭawhlanzi kan ṭan tir vek i aupi i tapik hmau i leilung tlun ah boycott rero dingmi kha ṭawhlanzi ke kan karnak i kan cahnak ding si, kan tuah ngeingei ṭul lam in ka ruahmi si, ka lungawi. Oh, cuti si le cu tunai na simmi dan na von simmi zara kha, revolution lawngah kha ṭhum awk loin, tulai cu raldo lawngah kha revolution lawngah kha kan ṭhum awk tuk a bang ngai ti. Cumi si tikah khan, civil movement kha tam deuh in civil movement kha mipi cangvaihnak hi election thu thaw pehpar awk in duh lonak mipi cangvaihnak kha tampi suak thei sehla, um thei sehla ti kha, na point out bikmi si in ka thei. Cumi par ah teh kha i ang ka ti ding, ziangvek zong in mipi in movement tuah thei hai sehla a ṭha ding ti ve, ziangvek zong in cangvai hai sehla a ṭha ding ti ve, comment von bet duh na nei maw? Si, tu ka relmi kha si ko, na relmi kha a hmaan. Revolution kan ti kha arms revolution maw? Protest in kan rak ṭan i cumi tikah arms revolution letnet ṭawhlanzi ah kan lut i mipi in letnet ṭawhlanzi a tuahtu par lawngah khan kan ṭawhlanzi kan ṭhum aw zik lala i mipi kan daithlang zik thlang a bang. Curuangah kan ṭan tir vek khan ram sungah siseh, a caan caan ah tikcu remcang piang ah cu sin tui election ding vek khal ah siseh, ramleng i Kawlram mi mipi hrimhrim in kan duh lo thu boycott in Kawlram ah hin lungwah, lungwah kan ti ding tawh. Sitkawngsi hi kan duh thei lo si, kan duh lo rori a si. Curuangah arms revolution a tuahtu hi mipi kan thlawp i mipi ṭawhlan zi a si ti hi kan dinpi i protest kan tuah sunzom kha a ṭul ka timi si. Protest, mipi protest kha maw kan tuah sunzom a ṭul timi ka ti, ka rel duhnak si maw khami kha. Okay, a ṭha tuk. Aw, aw. Lungawi tuk si. Ziang ka ti ding, election hi a hlawhtling ding le hlawhtling lo ding cu kan thei lo i, amai kan ra ah a umnak nak le amai khi a ṭhingchuk neimi kan ti pei cu ti tu reng um an li ti ve maw, amai ṭhingchuk neimi a tla cu a rak hlawhtling tla si thei nain i himi hi tuiṭum i election a hlawhtlinnak le a hlawhtlin lonak hi cu kan thuanthu ah, kan Chin ram ah kha siseh, kan Kawlram thuanthu ah kha thuanthu ah a rung tanglang dingmi a si tiin ka hmu i, himi ah teh nang in teh comment na run pek duhmi a um maw? Himi hi kan thuanthu i tanglang dingmi par ah ziang vekin mipi nih kan stand a ṭul timi tuto pe par awk in. Si, na rel suak lo ko nain, ṭawhlan zi tuah lai ah khimi arms revolution kan tuah i, soft power, hard power ti ṭawngfang midang in hman ṭheumi kha na rel tummi a bang tlan ka thei i, asinain si kan thuanthu si. Curuangah Kawlram i a ummi election i a tel dingmi siseh, kan mipi siseh, a taktak cun ṭawhlan zi an thinlung i thlawptu an si cio ding tla kan zum cu. Kei cu ka rel vek, tui ralbawi tampi siseh, ralkap khal khin ṭawhlan zi an thinlung sungin in thlawp ding ka zum cu. Ziangahtile ka rel zo kan dungah tu i Kawlram i ṭawhlan zi umdan an hmuh tikah zan i kan ihpimi kan nupi asilole ka fale khal hin Kawlram ah sit ana sin timi hi in pom thei lo timi an thinlung ah thei awknak a um in ka hmu cu. Ka hmu men si lo, a si ngaingai mi si. Cumi tikah hi ṭawhlan zi tuah rero lai i election cu tel cu a sung i um cun tel ding si ko e, asinain an rak tel hmanh ah ka tinak maw? Election promote ciamco i revolution kha overshadow tum mi lungput tla kha cu kan hrangah pom a har tuk a ngah lo. Curuangah ramsung i um an si bangin, asilolen soft power in, asilolen election in rampi tuah ṭhat ding timi thu thawn pehpar aw in Kawlram ah revolution a lut thuk zo i revolution thaw in ṭawhlan zi a tuahtu a phuaih si zate thaw remnak tuah i kanmai lungkimnak thaw lo in rampi tuah ṭhat maimai tla a har tuk zo, a lut thuk tuk. Cumi ruangah political party maw asilole kanmah tel lo i kan domi pawl in a lem in democracy cozah din i ram ka tuah ṭha ding ti vek kha a ngah nawnmi si lo. Curuangah mipi kha lak le law ah thabang i um i lak le law ah beidong i um lo ding. Curuangah cah sinsin i tui Kawlram ah cun ṭawhlan zi kha hlawhtling ngeingei dingin ke kan kar dingmi sawn a si tite kha ka vun sim duh dan si maw? Thuanthu a si ruangah a sung a leng i a ṭuantu, a ziang ti vek zawng kha i a ṭuantu kha kan ralrin zet ṭul. Curuangah ṭawhlan zi overshadow ding zawngin zohman ramsung i um khal siseh, kan cangvai lo ding cu kei cu online khan ka ngen aw duh ko. Ka lungawi. Siseh, lungawi DS, si election thu cu kha hmuah in tawk hrih sehla tio. Kan rel le zangvar kan rel hmanh ah hi a cem ding ka zum lo i rel le rel sinsin ra suak vivo ding i si cu a tawpnak ah khan von highlight ka duhmi cu ziang si ti le CNO, CNDF kan support a ṭul, kan ṭanrual a ṭul, kan Falam mi le sa, kan ralkap cak kan nei theinak dingah kan ram, kan duhmi, kan zalennak, kan covo, kan ram kan ngah theinak dingah kan ṭuanṭang a ṭul, kan kut kan ong, kan zom awk thiam a ṭul, kan Falam mi kan sisehla. Asile tu ah netabik lamah kan pan ding i, asile tu ah hin na interview ah siseh, cun community ah tla hna reipi kan ṭuan tlang rero tikah hi, nangmah in na ṭong ringring mi le na fehpi ringring mi ka hmuh tikah ka lo upat zet pakhat mi, ka lo upat zet le ka lo ṭihzah zet mi pakhat na si i, cumi i na lungput mi te ka uar zet ṭheu mi cu khi Chin mi lungrualnak ding le Chin mi hmuhfon tom awk theinak ding, Chin mi ke kan kartlan theinak ding timi hi nang nih hin na khi ziang ka ti ding, na rel ringring mi tla si i kan dung ni khalah Chinmi kan lungrual a ṭul, unau kan si, thliar hrang aw theimi kan si lo, ke kar tlang ding kan si timi kha tampi na rak rel zo, na rak rel zo. Asinain tuzan caan ah malte ka vun lo sut sal duhmi cu ziang si ti le, asilen lungrual kan duh deuh, unity timi cu Chinmi hrangah unity timi topic hi cu a rel duam bikmi le, ziang ka ti ding, unity van ti ve te cun Chinram, Chinmi thurel cu a nuam lawlaw ṭheu. Asinain khai unity, lungrualnak timi kha a tak ram i, tuzan cu practical thu kan rel ding ka ti kha maw? Cun a tak ram i a cang suak theinak dingah atu ah tla CCCB tin kan um ti. Atu ah Pathian zaangfahnak tein Falam ram ah CC khal seh, CB khal seh, CNDF, CNO, CNDF ralbawi i kaihhruainak in, a ram neitu ralbawi i kaihhruainak in hmunkhat te ah ral nan do tlang. Himi kha first step lungrualnak ah first step a si. Upat awknak le respect awknak le ṭihzah awknak hram a thok zo tiin khan tunai ah tla kha kan rak highlight zo bantukin tu khalah hin hi kan Chinram mi hmuahhmuah kan lungrual theinak dingah, ziang kan ti ding, ziangtin ziangvek lamin kan feh a si le kan lungrual pei timi i nangmai personal view maw, CNO CNDF i view si lo, CNO CNDF i, ziang ka ti ding, CNO upa na sinak i khi ziang kan ti ding, nanmai i view le nanmai neihmi si loin nangmai personal ihsin ziangvekin kan feh a si le i kan lung za a za lungrual cu theih lo ding. Amah belte ziangvek step kan hmang a si len hmunkhat te ah kan fontom aw thei ding timi na ruahmi in hlawm thei pei maw? Si, ka lungawi. Himi hi kan miphun hrangah, kan ram hrangah a ṭul kan mamawh bikmi si. Asinain mi tampi Chin miphun hruaitu hmaisa, tuisun i hruaitu, mifim sawn, mithiam sawn i kan ruahmi cun himi cu thil harsa si e, a theih lomi ding deuh thaw si, kan pa le pawl in, kan mifim pawl in an tum nain thil theih lo si ding, tuisun i rel cu e, rel men a si ding tla an ti ding nain, asinain a si lo tiin ka rel duh maw? Ziang ti le ziang ruangah lungrual ka duh timi vun riat sehla. Tui ka ti vek, Chin miphun i si hlon aw thei le kan um lo cu. Si lo maw? Tu kan nih CNO CNDF tla hi Kawlram sung i si in Hakha le Tidim tel loin Falam peng sung lawng state kan ngah ding ti tla kan ṭawhlan zimi si lo cu. Curuangah a hlon aw thei lomi miphun pakhat a simi kha lungrualnak a hawl lo le ziang so can ding timi kha si ka suh duh sawn. Curuangah fim si, thiam si, a theih lo a titu pawl hnen khalah tuisun ah ka sut duh. A si le Chin miphun ihsin kan hlon aw thei maw? Chin miphun ihsin kan tlan thei cuang maw? A si le, cumi a si le ziang ha kan tuah ṭul um, lungrualnak kan tuah ṭul um. Cumi ah ka vun rel ding. Keimah hi lungrualnak duh ding tawkin harsatnak ka tuar tuk. Ṭawhlanzi kum nauten ka rak tuah tikah ṭawhlanzi a mawi tawk theihmi ka nei. Lungrual lo i a poizia ka hmuhmi um. Lungrual i a hlawkzia ka hmuhmi um. Ka casiar venak le ka zir venak si khalin leilung tlun i miphun lawng hman si loin a lungrualmi i a hlawhtlinzia ka hmuhmi ka theihmi um. A lungrual lomi miphun a si lo le a lungrual lomi kawhhran, a lungrual lomi rampi a tluksiatzia ka hmuhmi ka theihmi um. Cumi tikah miphun malte a simi Kawlram ah kan van a ṭhatnak cu leilung tlun rampi pakhat a si vemi Kawlram ah khin rampi a rak din dingah Chin miphun telin rampi a rak ding ti thuanthu kan neihmi tla khi ka duh tuk cu. Cumi kan si, miphun malte kan si nain e, kan santlai lo e, kan cu e, kan kha e, ti ringring kha tlansan in hi leitlun i rampi a si vemi Kawlram din dingah Chin miphun lungkimnak telin rampi a rak dinmi kan si. Kawlram ah hin thuanthu nei vemi Chin miphun kan si. Chin miphun ah miunuai kan ti ding maw, miphun kan tam nain lungrual thei tla kan si timi sawn kha ke kan zoh i ke kan kar ahcun kan kut sung i ummi a si himi hi ka ti zo. Cule khawn tuiṭum ah a ṭihnung um zetmi cu kan lungrual lo si len. A mawi ka timi cu independent kan ngah hnu sin lungrualnak kan rel i Kawl pawl khal in tu kei himi kan ṭawhlan zi hnu tla nangmah tla na thei ding. Delhi ah Canada embassy ah Canada ihsi a rami Dr. L. Tun Thawn speaker kan si. Ani kha Future Myanmar Federalism timi topic hmangin minute 45 thusimnak a nei. Kei Refugee in Mizoram timi topic in minute 45 thusimnak ka nei. Cumi ah Kawl ramleng um hruaitu tampi in online an rak ngai. Cusin ICA rak thlahmi thotho German si ra, political science i PhD a ngahmi pa tla nazi 2 sung hrawng cu Kawlram nainganzi ṭawhlanzi thu kan rel tlang tikah federal ngah teh sehla Chinmi nan lungrual thei kem in ti ka sa phutpi kei cu. Tu khalah Chinmi hnenah Kawl pawl in lo suhmi khami kha si ringring ding Kawl hruaitu in. A dik, a dik. Cumi in ti tikah kei cu sanawn in ka sanmi cu kan lungrual i federal ngah maw nan hngah i federal system in in tu lungrual ding ha. Question si lo tiin ka ti dah, ka ti ringring. Asinain cumi cu thuhran. Kan lungrual thei maw thei lo ti ahcun tui kan ti vekin pipu in lei le ha hman a keu aw ṭheu an ti. Nu le pa khal an sual aw, an ṭhen aw, khua an tlan an hruai aw. Innsang pakhat ah unau khal an to aw ṭheu ko nain kan rel duhmi sawn cu dodal aw le khuahlan pipu san bang i hnamdang mi bang i ṭhekdar aw thluh tiang thleng loin Chin miphun vek i ke kan karnak le a Chin ram vek i ke kan karnak ah ka rel zo kha. Kan political objective hi a dang kan nei thei maw Chin miphun vekin? Asilole Kawlram i Chin miphun hmailam ke kan kar duhdan takah, kan kar duhdannak ah vision dang kan neih ciamco mi a um maw? A um lo ding. A Chin miphun vek i Kawlram sung kan um le Chin miphun vek i ṭhansonak ding le Chin rampi dam ding le Chin miphun damnak ah khan kan objective kan nainganzi mi hmanchiat a dang thei ngaingai lo mi kha kan lungrual thei lo cun something is wrong. Something is wrong ka ti tikah ana duhnak maw asilole mah si sawn duhnak maw asilole my leadership maw asilole Chin miphun i mai hrin hnamte rak cah duh biknak maw asilole Chin miphun karlak i kanmah hin ukung tinak kha malte kan karlak i ummi ruang men ah a si. Ziangahtile a Chin miphun vek cun lungrual thei kan si ka tinak ka vun rel ding. Kum 2020 election ah kei Chin party ramleng in ka bawm nasa cu. Ziangahtile, um to, ziangahtile a minung kha duhmi huatmi, himi hi tling seh, himi hi tling hlah seh ti kha ka target mi si lo lo. Fiangten ka rel. Cumi ka rak duh zetmi cu election politics an ti. Hrilawknak nainganzi in Chin nationalism timi ka promote ding timi thawn si ka rak tuah. Cumi tikah Aizawl in kan tuah i mino tampi in Singapore ah, Malaysia, Australia ram in an vun tuah tikah Hakha mino Falam ah, Falam mino Hakha, Zomi ti aw hman Chin tiin Sakai ah, Makui ah si lo maw, Zakhai ram ah CM kan neihnak ah Chin timi kha nationalism kan promote ngai in ka ruat. Kum 2020 election ah khan. Cumi tikah Hakha e, Falam e, cumi e, khami e ti um loin Chin, Chin, Chin kan si timi kha online ah a khat i a mawi ka ti tuk. Asinain tui ṭawhlanzi a vun ruat au. Kum 70 a liam cia bangin hrinhnam fate te Chin miphun sungin, Falam sungin sin khal seh, hriamkai pawlkom kan ding i kan ralrin lo i tui ka rel ding. Experience a nei ciami ṭawhlanzi khawngsawng in siseh, lunge khawngsawng in siseh, community hruaitu in siseh, lungrualnak rel tam lo i huatawknak thinlung asilole huatawknak asilole ṭhekdarawknak kan rel tam pang a si len. Tui kan ṭawhlanzi Chin miphun hmailam, Chin rampi hmailam, Kawlram pumpi hmailam hrang ti kan ruah lai ah Chin miphun in vawdarhtu, in ṭhekdarhtu, forward si lo i backward i kirsal miphun ah kan cang ding. Curuangah tuisun i ṭawhlanzi khawngsawng phuaisi fatete a tum ihsin ngen awk le ca awk le community hruaitu khal lungrualnak ah kan ral a ṭha kei uh. Lungrualnak kan rel tam kei uh. Tui tumi kan lungrual i Chin miphun hmailam, Chin ram hmailam a damnak ngaingai i ke kan kar i kan luh lo pang a si len kan miphun i a tuar dan ding vun ruat awla a na tuk. Curuangah kan ralṭhat dan kha lungrualnak ah ral kan ralṭhat ṭul. Pakhat le pakhat khi bawm awknak khi kan ralṭhat ṭul tite kha ka rel duh dan si. I rel ding tampi a um nan kha maw? Online si tikah khan caan a um tikah ka vun duh tawk ning ka lungawi. Cuti si le lungrual ding i a thok ding cun lungrual ding ti i hmailam ah ke feh i dunglam i si meithal i kap ti vek kha cu ngah lo pei cu tio, cu vek cu lungrualnak cu suak thei dah lo pei cu tio. Cule Khami kha maw, kum ta Mawite ka vun comment ding maw? Lungrualnak kan ti tikah Chin miphun lungrualnak kan duh i ṭawhlanzi khawng sawng kan dil aw, kan ngen aw ko nain lehlam ah cun tui ṭawhlanzi kha Chin ram khalah hi a district zawng in maw, asilole hrinhnam base in maw ṭawhlanzi a phoih si kan din tikah kan theih dingmi cu mah le area, mah le humtawng kan neih tikah kan respect awk ṭul maw? Kei tla ka ti, ṭawhlanzi a phoih si a hleice in ka sal ko ding, ka sal tikah phun dang a ruat hlah uh. CNF, CNA tla kum 37 rori ṭawhlanzi an tuah. Lehlam ah cun tui ti bangin ṭawhlanzi a har tuk i kha a Falam khal siseh, tui ṭawhlanzi tuah tampi kha kum 4 ah nan tha bang cu. Cumi tikah kum 37 ṭawhlanzi a tuahtu kha upat lo tla theih lo cu. Asinain cumi rualrual in CNO CNDF kan din tikah kan peng sung i hnaihnok le asilole kan peng sung i um thei lo ti vek asilole i ṭawhlanzi a phoih si karlak le kan phun hnam dang unau karlak i a Falam miphun kha auh cia, nauh cia i ret le asilole mitthli tla ret ding cun a ngah lo lala cu. Khami cu lungah kei ka let khan lo cu lala in. Ti vek cu kan ruah ṭulmi um fam te ti. Lungawi. Si, lungawi di e, khami thu thawn pehpar awk in ti na run rel ṭha zet i, cumi ah hin tu ah hi CNF, CNA kum 37 rori kan pa le khi ziang kan ti ding, harsa em em in ka ti pei cu tio, hlanlai ah tu vek hman in ti mipi support hman an rak nei lo ka ti pei cu, mipi support nak hman an rak hmu tuk lo ka ti pei cu ti hlanlai ah cun tu vek in maw. Cumi dinhmun lai khalah ti ṭen ṭo tein miphunpi aiawh in ke an rak kar i, ti ṭen ṭo tein Chin timi hmun an rak kar rero i, cumi par ah tunai na sim vek upat lo theih lo na ti i, a dik tuk. Kei tla ka upat lawlaw tu ni tiang ah hi a hruaitu pawl, tu pawl upat lawlaw. Cumi kan ti rualrual in tunai na ti phun dang ah hi an ruat ṭheu kha ti upat kan van ti tikah tio minung tampi nih phun dang ah an ruat ṭheu i, asinain ka upat lawlaw kei tla tu ni tiang ah hi upatnak, respect nak, full respect rori ka pek hai. Cumi rualrual in hi annih tla thu an ruat thiam ko i, cu ruangah hin Chin miphun kan lungrual ding an duh ngaingai cun tu tla hi awlnak zong cun CNO, CNDF tla hi kan headquarter pi tla an kut sungah um kan ti pei cu awlnak zong in tu lawlaw se dinhmun ah tla ti, naite ah keimah tla Leilet tiang rori ka va thleng ve i, ket tla anmah an um lai i, cumi tla hi an miphun zawnruattu an si i, miphun duhdawttu an si i, 37 tiang hna rak ṭuan dah zotu tla an si i, ziang ka ti ding, a rei hlan ah CNO, CNDF kut sung khalah an pek sal ding ti kei cu ruahsannak ka nei i, zianghman thu buainak le, zianghman buainak le rel buai ṭul lo lem in maw, ziangahtile lungrual hi an duh tuk ve timi tui netabik conference, CC conference an tuah ah tla kha lungrual an duh zia tu statement ah kha an run suahmi kha kan hmu tikah, himi tla hi awl ai tein tu ah tla hmunkhat te ah ral nan do tlang i, curuangah lungrualnak na von ti i, rualrual in khami tla kha hmunkhat te ah tla ral kan do tlang, hmunkhat te ah ke kan kar tlang rero zo tikah himi tla hi nanmai ta si, nan ram si, nanmai rak umnak si tiin kha, kha tiin khan an run lo hlan tuk ti leh ko ding tiin kei cu ka ruat ko i, kha kha si. Cumi cucu sisehla, cucu keimai ruahnak maw? Kha kha cu keimai ruahnak a si. Ziang vekin nan va rel le ziang vekin nan va tuah ti cu ka thei lo i, cun ah tuzan caan ah DS kha ziang tluk miphun, Chin miphun lungrual duhmi na si timi fiang takin le kan lungrual thei dan ding lamzin fiang tukin in simmi parah kan lungawi zet i si. Cumi thu thaw pehpar awk in comment duhmi na nei lai maw? Malte si nei e, na rel cengah cun khatin na rel i kan ṭongkam khal a sinpi ṭul maw? Kei cu online khalah kawkawk bai kha ka duh i maw? Khami zawn ah cun tuisit kongsi do in Kawlram ah, Kawlram zalennak dingah federal democracy ngah dingin ṭawhlanzi kan tuahnak ah Min Aung Hlaing in zalennak in pe ding ti vekin ṭong le ruat kha a sinpi lo maw? Zalennak kha pek awk si loin zalennak kha lak a si, an timi kha a um. Cusin tui kan CNF, CNA thawn kan karlak, kan unau karlak khalah buainak duh cing si loin duh le duh lo ah buainak a rak um ciami thu a um tikah reltlangnak ṭha te kan neih cu a ṭul rori. Asinain kan peng sung kan um dingah anmai pek le anmai siannak lawng i um ding i na ruahmi kha nangmai lungput kha a hmaan lo ding maw? Hi kan peng sung kan umnak dingah hin zawi siannak le zawi pek ṭul i um ding kan si lo timi tla cu fiang tein ka rel duh maw? Amah lawngte buainak kan rak nei tikah ṭha te rel ṭulmi cu kan nei ko ti khal kha ralṭha zet i kan rel ṭul. Khuitawk hmun khalah siseh, kanmah tong aw in ṭha te kan rel ṭulmi cu um nain, kan peng sung um dingah hin mi siannak le asilole mi hnen i dil ṭul le mi sian lawng i um ding kan si lo timi cu ka lo sim duh. Curuangah kanmai lungput, a Chinmi lungput hrimhrim kha lungput dik kan put ṭul aw, ka lungawi aw. Siseh, lungawi, DS committee kha ka lungawi. Curuangah kha, si, miphun duhdawttu an si, si, in pek si loin kha, anmah tein in khan, an rak tlan leh ko ding timi kha ka hei rual duhmi sawn kha si timi te tla sisehla. Si, lungawi zet, tuzan hi, kan thurelmi hi, topic pathum lai in kan rak ṭhen tikah khan pakhat cu kanmah Falam issue si i, pahnihnak kha election si i, pathumnak kha Chin lungrualnak maw, tui kan lungrual thei dan ding, ke kan kar thei dan ding, khami tete pawl, small issue tete tla kha um men thei nain cumi pawl hmuahhmuah pah tlang i lungrual thei dan ding ti vek tete pawl kha kha kan rak rel rero i, kan to tla a rei zet zo i, sinain in khan, comment tete ah tla kan rak hmuhmi cu, an hlawkpi zet timi ruahsannak tla hi kan nei i, himi hi, himi live hi a ngai hrih lotu khal in an ngainak dingah kha in rak share sak uh timi te khal kha ka duh. Ziangahtile tuzan caan i kan DS i a simmi thu hi kan Falam mipi, kan Falam mi le sa pawl nih kan ṭul takmi le kan ṭul, kan dinhmun kan fiang awk lo a si le, ziang sit, ziangtin hmailam ah ziang ek kan ke kan kar thei ding timi, kan kar ding timi thu thaw pehpar awk in tampi fiang tukin fiang ko ko rori in ka in sim tikah hi a ngai hrih lomi nih khal an ngai theinak dingah khan personal rori khal ah hi kan rak share awk ding hi a thupi zet timi khal kha run bet ka duh i si a tawpnak lamah khan kan feh ding i, kan kawk aw lo em kei cu ka ti hi, hiang ka ti ding, kawk aw lo te le to aw lo te in khan kan thusut awk dan hi kan ṭheh suak ding a bang i DS. Cucu sisehla, hiang khal a si le, tawpnak ah tio, a tawpnak kan khar hlan te ah nangmah in na siaherhmi te, himi cu ka rak sim ngah lo i, sim bet sehla ka duh timi na timi le, cun mipi hnenah a tawp, thucah himi Christmas, tuikum kan ti pei cu kannih Australia cu tuhnu Christmas hlan, kum thar hlan ah cun live hi kan tuah thei ka zum nawn lo i, a cang miu miu khimi man lonak tampi a um thlang ding ruangah khan, Christmas thucah siseh, mipi hnen i thucah, Christmas thucah siseh, cun thil dang thucah siseh, nangmah nih siaherhmi te, khami cu question um loin na siaherhmi, kawk ṭul len ron kawk kei, phom ṭul len ron phom vovo kei, cutin nangmai caan ka ron lo pek ta hrih pei. Na mute si. Christmas thu thawi pehpar aw in Christmas a rak nai tikah, leitlun rampi Christmas lam kan hoi. Cumi karlak ah in theihngilh siang hlah uh, nan thlacamnak ah Cawlni sun biakinn nan feh tik i aipuang lungawi tein Pathian nan ṭhangṭhat tikah kan farnu, kan ṭapa pawl, kan miphun hmailam hrangah ral an do ti in theihngilh sak hlah uh. Christmas hi a taktak i kan rel a si le cu Jesuh Khrih leitlun a rak suah ni kan lawm ni si. Jesuh Khrih leitlun a ra suak kan ti nain nun kan ngah theinak ding i pumpek awknak i suak si. Curuangah leitlun kil li a ummi ka miphun mipi pawl, CNO CNDF in tunah kan Finance Secretary in Kawrhlum Kutruh Project siseh, ei in hrangah seh ral a do rero mi pawl hrangah Christmas densen in nan pumpek awknak run ti lang uh. Jesuh leitlun a suak ti hi kan sual rundam ding i Jesuh Khrih leitlun a rami si. Cumi cawng in kannih kan miphun khal hin tu takah kan miphun hrang, kan rampi hrangah Jesuh suah ni Christmas kan lawm ni khalah midang hrangah hlan aw hman si loin kan miphun hrangah kan farnu kan ṭapa ṭawhlanzi a tuahtu phuah i si zate hrangah kan nun kan hlan lo hmanah kan sum kan pai kan thinlung in run hlan ve uh ti kha ka Christmas message a sawn a si. Kanmai hrangah si loin Christmas kha midang hrangah ti lungput nei in Christmas kan hman a si le Christmas i a message kha kan pe ngah ding ti te kha si aw sehla. kan dothlengnak thu thawn pehpar aw in a neta bik ka rel duhmi cu kanmah CNO CNDF khal in siseh, Falam miphun khal in siseh, tui ka rel zo bangin a dunglam ih kan harsatnak kha priority ah pe lo in ṭawhlanzi kan tuahsan Chin miphunpi tuiṭum ah dam ve seh, Chin ram hi dam ve seh, Kawlrampi ah federal democracy ngah in leilung tlun ih minung kan si ve ih zalennak, miphun vek ih kan zalennak, sakhua ih kan zalennak, kan suahkehnak, kan ram Kawlrampi ah hin, kan Chin ram ah hin, kan miphun ah hin thleng ve ding ih ṭawhlanzi kan tuahnak ah a san ngaingai ṭawhlanzi kan tuahmi sit anasin kan domi kha priority thei ringring in a dunglam ih piahtana kan miphun karlak ih ummi kha phisin thei ding ih ralṭhatnak le phisin ngam ding ih ralṭhatnak nei in ke kan kar ding. Curuangah a hleice in Hakha Falam karlak ah a hleice in rawngbawltu in siseh, lungfim cin hruaitu in huatnak thinlung nei lo in lungrualnak thu kan rel ding ih kan miphunpi a damnak ding ngaingai hrangah ke kan kar ding timi te kha ka run sawm aw duh, ka run ngen aw duh. Cun Falam hruaitu zate in Hakha, Thantlang, CNF, CNA hruaitu ih an pom thei dingmi thu khal rel aw. Hakha, Thantlang hruaitu khal in CNF, CNA hruaitu khal in Falam mipi ih kan pom thei ding, CNO, CNDF ih kan pom thei ding thu rel ve hai seh. Cule kan ram hrangah hna kan ṭuan tlang ngaingai thei ding ih Chin ṭawhlanzi cu Chinmi in kan tuah ding ih Kawlram pumpi ṭawhlanzi kan tuahnak ah Kawlram ih ṭawhlanzi a phoihsi dang thawkha in kekar tlangnak kan nei ding ih ṭawhlanzi kan ṭheh tiang kan miphun hrangah lungrual tein kekarnak kan nei thei ding. A karlak ih tui ka rel vek lei le ha hman keu aw ṭheu. Curuangah kan keu awknak um khal sehla cumi phisin dingin ralṭhatnak khal kan nei ding timi te kha ka sawm aw duh. A netnak ah cun tuzan vek ih in host tu Sama Lucy Mawite ih hnen khal ah lungawi thu ka sim ih Australia community himi CCRF hruaitu a teltu zate le Australia kan community hruaitu leitlun kil li a ummi tuzan ih a rak zohtu kan miphunpi nan hnenah dilmi nei khal sehla Christmas nan umnak hmunah nuam zetin Pathian thu thawn hmang uh ti khal ka lo ngen, ka lo cah duh. Lehlam ah hin a ral kan do ko nain riahsia in rak um hlah uh, in theihhngilh hlah uh, amah lawngte lungawi aipuang in Pathian thangṭhat in Christmas hmang uh tite kha ka thunetnak sisehla tampi ka lungawi. Nan vok thah ding ai ah khan CNDF ralkap pawl hnenah khan vok run that uh tiah kha a lo cah duh ih, cule a tawpnak bik ah pakhat ten kan mipi raltlan pawl mah inn le lo suahsan ṭul ih hmun phunkim ah thing lo hramlak ti vek maw, lo le phunkim ih vavai pawl hnenah CNO dinhmun in, DS dinhmun in ziang ha Christmas thucah maw, lo le ziang thucah maw, forhfialnak maw, ziang tam maw, pakhat khat sim duhmi na nei a si le, a tawpnak ah cumi te caan kan lo pek ta ke. Siseh, siseh, a tawpnak kan ti Mirang ṭong sangin real last kan ti cu aw, kan thurel bangin ih ka lungawi. Christmas thucah tla nei sehla tiin ka rak ruah lai ah hivek caan ka ngah ih lamzin ih ka tonmi ral a tlanmi hnenah rei lo te caan in pe thei maw ti ih ka simmi cu kan rethei hrih ko ding ih asinain rei tuk lo ah nan khua ah tlung sal in hahdam le hnangam te ih um thei dingin kei tla caan ka pe ding ka ti. Kan ralkap pawl khal in cumi kha an mitthlam ih an lo theihpi nan harsatnak hi an theihhngilh lo hau khaw tiin ka cah. Curuangah tu sun ih kan miphun raltlanmi Christmas a thleng zikte ih mai inn le mai lo ih mai kohhran ih nuam zet ih Christmas hmang a duh rero cing nain zing khuasik ah, zan khuasik ah motorcycle thawn seh, motor thawn seh, raltlan a ummi pawl hnen ih ka cah duhmi cu nan fale in kan miphunpi hmailam hrangah nunnak pe in ral an do ve tikah in rak tuarpi ve ko uh, nan riahsiatnak kan thei. Hi harsatnak hi kan pah tlang ding ih nan tefa hrangah, nan mai hrangah, nan khua nan ram hrangah zalennak kan sualsuah theinak ding hrang a si tiin nan harsat zet lai khalah nan thinlung ah nan mitthlam ah in ruahsak ve uh timi kha anmai hnen ka simmi si, hitawk si khan ka sim duh. Ral nan tlannak hmun khalah riahsia tukin um loin nan si dan tawk tein Christmas kha nuam zetin hmang ko uh. A dunglam in nan tantami ruangah riahsia in um loin hi harsatnak kan pah tlang a si le a rei hlanah Falam khuapi khal tlungin maw si lo le nan khua nan ramah tlungin rawlhanzi feh phah cing khalin kan miphunpi hrangih a sinpi ding bikin kekar kan zuam ve ding tite kha ka vun cah duh. Riahsia tukin um hram hlah uh timi te kha ka cah duh si ko. Ka lungawi. Siseh, lungawi. Tu cu a cemnak ngaingai maw? Ka lo sut nawn lo ding. Si, tu zan caan ah hi nazi 1 le khuai sung rori, a caan khi nazi 1 le khuai a rak kim maw si ti hman kei ka thei man lo tluk khawpin, DS nih thu ṭha ṭha in sim i, a suttu thiam deuh maw si ding tla cu ka thei lo ti ṭul ding. Cu cu si, cu ziang khal a si len, tu zan ah hin, hiti in a rak ngaitu le mipi khal in kan hlawkpi ding timi hi ruahsannak ka nei i, tu zan caan ah DS thu kan sutmi hi ka lunghmui zet, keimah nih tla ka lunghmui zet. Cu vek thotho in nan rak lunghmui zet ding timi ruahsannak ka nei i, cutin tu zan caan ah hi hmuah ihsin kan DS thu sutnak cu kan rak tawp hrih ding i, kan program netnak lamah kan feh ding i, ziang khimi hmailam ah tikcu caan ṭha ah New Year greeting kan ti pei cu tio. Khami caan kha kan rak hmang leh ding i, cuti tein khan caan kan rak hmang leh sal ding i, tu ahcun kan hi hmuah in kan tawp ding i, U Vanpi, ziang ha, DS thusim lai ah teh ding ding um phah maw? Caan na ron la ta pei maw? Si lo ri, DS in kan mipi pawl ziangtin um ding le ziangtin kal ding ti pawl fiang takin na sut i fiang takin zik sim fiang i keimah tla tha ka tho zet timi te kha a hmaisan sim ka duh i ṭong tam loin ka rak tuah zet zo mai ding i ti. A pe bet tu mi tu kha pariat tiang ka siar zo tio. I tu kha ka bet ding aw, ka bet mai ding aw, ya tu le caan um nawn lo ruangah. Kan zaten zabeng dingin kha nan kut ralring cio la tio. Zabeng kha a ṭha ziang tin a pek theitu pawl, a pektu pawl kha upatnak a si timi te kha ka rel lang duh i. Ok, ka sot ka thok ding. Sydney sin, Nu Zizing, Sewa Cucu Hangen ihsin dollar 100 kan dong a si, kan lungawi zet. Cuihsin, Pa Hmungkolh CCFC kan member i kan rinsan zetmi amah khan Pa Augustine Ngunzahmung te family hnen ihsin kawlhlum leinak hrangah kan ralkap pawl jacket kawlhlum leinak hrangah tin dollar 100 in pek a si, kan lungawi zet. Cuihsin tuizan i opening prayer le opening speech in peksaktu Sydney kan CCFC secretary te sung kan ralṭha, ralṭha pawl Christmas present hrangah tiin an innsungsang in Salai Aaron Ceu te innsungsang in dollar 300 in pek a si, kan lungawi zet. Wow. Cuihsin Sydney thotho ihsin Siamah Hniangpar hnen ihsin dollar 50 in pek a si, kan lungawi zet. Cuihsin, a ngan vekin Dina Panei Ṭialpi, cumi hnen ihsin Dina Panei Ṭialpi dollar 20 in pek a si, kan lungawi zet. Cuihsin, Australia i, ziang kan ti pei studio a simi maw, cuihsin kanmah CCFC khalah hin technical lam in rak bawm dahtu Salai Star Studio hnen ihsin dollar 100 in pek a si, kan lungawi zet. Cuihsin Philip Laisak hnen ihsin dollar 100 kan dong a si, kan lungawi zet. Cule Pu Thang Hlei Kap hnen ihsin dollar 100 kan dong a si, kan lungawi zet. Cuihsin Pi Tawk Lian Kai hnen ihsin dollar 50 kan dong a si, kan lungawi zet. Cule kawlhlum hrang tiin, ka hmuancarnu tikah nan thei lo men thei. Brisbane i U Siangte, Siang Hau Sum an ti, U Siangte, ka hmuancarnu a si i, amah hnen ihsin kawlhlum hrangah dollar 100 kan dong a si, kan lungawi zet. Cuihsin Pu Sui Pum family hnen ihsin ralkap pawl, kan paralṭha, ralṭha pawl kawlhlum hrangah tiah dollar 50 in pek a si, kan lungawi zet. Cuihsin Rosie Parte family hnen ihsin, kan paralṭha, ralṭha pawl hrangah Christmas laksawng dollar 50 kan dong a si, kan lungawi zet. Cule special announce pakhat ka nei, special announce. Himi in petu hi ka hmuancar pa a si. Khami mi tu hi ka hmuancarnu timi kha cu Kawlram kan um lai ta a si. Tu ta kha ka hmuancar pa a si. A hming kha Pu Van Pek Lian Zahau ti si i, amah a life te kha 1 minute te ka rel duh. Amah khi midam lem lo si amah hi maw? A mit khua hman ṭha ten hmu cuca lo mi te si. I asinain kan miphun hrangah hin a ṭangdan, ani a ṭangdan hi ka mit in ka hmu. Tu khalah hin kan paralṭha, nuralṭha pawl hrangah tiin kan dungah an nupa in Kawlhrawm hrang tla in thlu zo. Tuizan a special in kan paralṭha, nuralṭha pawl hrangah tiin an innsungsang in ziang an tuah timi ni mali thei na duh maw? Ka phuang pei maw? Ok, ka rak phuang ding a. Si i, vok pakhat leinak ding hrangah ti dollar 500 in thlu a si, kan lungawi zet. Wow. Cumi kha Pu Van Pek Lian te family sin pekmi si i, anmah hi mi vekin inn nei tla, lo nei tla an si lo, motor ṭha tla nei tla an si lo. Asinain ka rel duh sawnmi cu a thinlung in kan miphun le kan ram hrangah hin i, a zuam ve zet ti kha tuisun hi appreciate tuah ka duh sawnmi si i, kan zaten kan zuam cio. Khati kan ti tikah hin ti ce le ti lo ce ti vek tla hi ruat siang hram lo tein, malte, khami kha ka highlight duh sawnmi si i, tuizan i a petu u le nau, nu le pa, Lai Cin Siapi nan zaten kan lungawi zet, a pe ngah hrih lo tu pawl khal in pe thei ringring lai a si timi te khal hi sim kan duh i, ziang khal lo len kan pekmi hi a mal lo law law, fang khat ihsin a mal lo, fang nga ihsin a mal lo, ziangtik lai kha a mal timi um lo. Kan thinlung tak i kan pekmi cu a hlu tuk, a sunglawi tuk. Kan DS khal siseh, kan FSL siseh, i caan tampi lakin kan mipi pawl upgrade tampi tak tuahmi par khalah kan lungawi tuk i, kannih in kan ṭang thei sin cu Pathian hnenah thla kan cam thei, kan neihmi sumpai in kan ṭang thei. Cucu kan ṭang thei tawk a si. Curuangah ziang khal lo len unau pawl, kum nga kim cuahco zo, kan thei zik te. Curuangah ni nitleng engmaw kan hmuh hlan sung hi kan ṭang lawlaw pei, kan tuah lawlaw pei uh timi te kha keimah private in khal hi ka lo sim duh pet a si. Nan zate parah tampi ka lungawi. Siseh law, kan lungawi tuk. Sile, tuzan caan cu hi hmuah in kan tikcu caan kan tawp deng i ti. Ziang khal a sile, hinah hin tuzan hi nazi 3 leng kan to i, nazi 1 hman kan to maw ti tlukin ka khansa i, ziangahtile kan ṭang i ṭulmi thu ṭha ṭha tampi in sim tikah, himi hi thungai thlak tein khan practical rori le ṭuih rori i kan ṭulmi, kan miphun i kan ṭulmi ngaingai a si i, miphun hrang hna kan ṭuan ruangah miphun dang do a ṭul lo, miphun dang huat a ṭul lo, mi miphun dang va do a ṭul lo, mi miphun dang va huat a ṭul lo, mi miphun dang va el rero a ṭul lo. Kan miphun ṭhansonak dingah le kan miphun a tun ding theinak dingah hin nangmah le keimah ṭuanvo a si timi kha kan miphun Falam mi le sa, Falam hnahthlak zapi tein kan thinlung takin tuzan caan ah DS thu kan ngainak ihsin khan kan thinlung ah hin kan theisal pei uh timi te kha ka rel duh i, atu ah keimah hin, hinah hin live in thu ka sim rero, live in ka au rero, asinain zawi miphun hman ka hua lo, zawi miphun hman ka do lo, ka miphun, ka miphun, ka sulphumnak, ka miphun, ka Falam miphun a ṭhanso theinak dingah le zalennak ding i sual rerotu kan paralṭha, nuralṭha pawl hrangah hecet tiin ka au, ka ṭuanmi si. Cumi ruangah cu vekin zo cio khal, ziang ka ti ding, mi miphun dang, mai miphun ṭan le mai miphun hrang hnaṭuan ruangah mi miphun dang kan do a ṭul lo, mi miphun dang kan soisel a ṭul lo i kan tuah dingmi, kan ṭuanvo sawntu kha fumfe takin fulfill ding sawntu kha kan zuam cio pei uh ti kha tuzan caan ah a tawpnak ah rak sim ka duh i, tuzan i in telpitu siseh, sumpai lam laksawng, Christmas laksawng rak thawhtu siseh, nan zapi te parah tampi lungawinak kan nei ti kha sim ka duh i, a hleice in tuzan caan ah kan finance secretary siseh, hinah thu in simsaktu U Mang siseh, hramthawknak thla in camsaktu, thuhmaihruai in simsaktu nan zate parah le cun a hleice in DS nazi 1 le khuailuan rori in thu sutnak le thu reltlannak kan nei i, cumi thinsau tein kan thusutmi hmuahhmuah fumfe takin in let i in phitu par khal a hleice in kan lungawi tuk ti kha sim ka duh i, tuzan cu hi hmuah. hmangin kan ti cu kan cawpter ding i a tawpnak ah hla pakhat te Hannah in a release hrih lomi a si i tuzan himi a kan play ding i kan play ṭheh ve tein khan YouTube ah kha himi hla kha an run release dingmi a si. Hla thar a si i cumi tikah kha, cumi a si i zohman i thei hrih lomi, zohman i ngai hrih lomi hla thar rori tuzan caan ah hin a tawpnak ah hla kan run play ding i cumi hla a ṭheh tikah amah pa, Hannah pa, Pa Thang Kol in a tawpnak, a kharnak ah thla camnak in nei sak ding i cutin tuzan i kan program cu kan cemter hrih ding. Nan zapi tein kei ka rak lut sal nawn lo ding ruangah nan zapi tein Christmas le kum thar cibai Pa Pathian in ram hnuai i a ummi, krawng i a ummi, kan paralṭha, nuralṭha pawl le kan mipi pawl kan zapi tein siseh, khuitawk hmun ram i a ummi pawl hmuahhmuah Pa Pathian in Christmas caan sunglawi lo hmangter in New Year, kum thar ni eng mawi lo hmuhter hram seh ti i CCRFC aiawh in thlaza ka cam duh a si. Kum thar ah Pathian in rem a ti le kum thar ah kan zapi tein kan ton awk sal ding. Cumi karlak khalah sumpai thawh duhmi pawl, mah le ram, mah le peng, mah le khua, mah le ram, mah le hruaitu pawl hnenah ziangtik lai khalah laksawng, Christmas laksawng ah maw lo le sumpai kan miphun hrangah thawh theih ringring a si timi te khal kha run cah pah in cu hmuah in ka ṭong cemter hrih ding i nan zapi te Merry Christmas, Happy New Year, Christmas hman nuam a si le caan program cu Pa Thang, Pa Hannah pa, Pa Thang Kol kut ah ka rak ap ta hrih ding. Pathian pekmi laksawng sunglawi bik, Jesuh Khrih Fapa mal neisun, ruahsannak, lungawinak, ngamnak le dawtnak petu ka hrangah suak zo. Kan thinlung sangka ong uhsi, a duhdawtnak mikip hnen thleng seh. Ruahsannak, lungawinak, ngamnak le Nak kan nei ta mi haw. Mi hlan ah pe duhmi um pang maw, rel duhmi um lai pang maw? Um nawn lo, Pa Thangkawl um nawn lo. Nangmah malte ka hnih khat te sim duh na neih le ron sim ve tawn la, cutin kan program kan thlacamnak thawn na ron khar ci pei. Phone hman kha palei cun ah. Si tuzan i paisa thawhtu pawl parah tampi kan lungawi si timi rel bek ka duh i, tuzan i caan pektu pawl hmuahhmuah siseh, kan mikhual pawl tla kan upat zet timi kha malte ka rel duh. Thlacamnak ka nei ding aw. Bawipa, kan lungawi tuzan ah hin nang in kan Laimi, kan Chin miphun hi in duhdawt tuk i, online hmangin hmun tinkim i ummi zate in kan ṭulsammi pawl relkhawmnak, relkhawm thei dingin tikcu caan lawng si loin online thiamnak, fimthiamnak pawl hmangin hitivekin kan ruah awkhawmmi pawl hmuahhmuah hi Bawipa, nangman a lak siter hram hlah aw. Tuzan ah hin hi kan miphun hrang, kan paralṭha pawl hrangah tiin siang zet i a petu pawl hmuahhmuah tla a let 30, a let 60, a let 100 thluasuah pek hram aw. Kan hruaitu pawl hmuahhmuah tla nangmah in thluasuah pek awla ralṭhatnak, duhdawtnak le a ṭul caan i ralṭhat i thil ti ngamnak, fimnak, huham cahnak tla na pek ding kan duh a si. Himi online i hotu, tawlreltu pawl hmuahhmuah tla nang in tuni tiang umpinak bak kan lungawi, hmailam khalah umpi vivo hram aw. Tuzan caan kan hmannak par nang in umpi kan lungawi, a tang laimi caan na kut sung kan lo hlan. Jesuh Khrih min in thla kan cam si, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Live kha na ron stop thei hana pa.